วัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพิธีกรตัวน้อยๆอีกสักครั้งได้ไหมครับนี่ครับทำให้ใจฟูขึ้นจากเสียงปรบมือทุกๆคนและกำลังใจนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับคณะกรรมการที่อยู่กับเราตรงนี้นะครับพันธมิตรต่างๆที่ช่วยกันสนับสนุนโครงการนี้ให้เกิดขึ้นนะครับรวมถึงน้องๆผู้เข้าแข่งขันกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ I'd like to welcome everyone to the final pitching day of SCBX creating sustainable future for all. Because sustainability, it doesn't need anyone to create for you. You can do that by yourself. And I think everybody is excited today, right? Well, just take a deep breath. You get to do the pitching on this very stage. And those of you who are registering right now, we will have some small breaks in which we will give you the ticket of Buzz concert. So if you want to go to that concert, don't forget to register. And for today, let me brief you a little bit more to go back, trace back to the 4 months that we spent time together. So it was since the open house, right? And there were 300 teams that joined us. And we have 20 teams who have gotten into the finalist. And we have done many presentations and we try to improve our pitch, right? And right now we have the 10 finalists who are pitching today. Before you get to be here on the SCBX stage, you have gone through many mentoring programs. And for today, we are going to help incubate all the youth so that you can come up with these startup projects, because we believe that a good life is the life full of hope. And so we would love to plant the seed of hope in the new generation of our nation. So thank you very much everyone for the past 4 months that you have put in the work. And only in a few hours, we will get to know who will be the 3 last finalists. And also we get to know which team will get the popular vote award. And we will upload the video on social media so people can also get to help vote as well. But first of all, let me thank our partners, because the hackathon today would not have been made possible without PTT, all the government agencies, private sectors, and also education institutes like universities. Thank you very much to our SCBX or the Thai Health, World Bank. Okay, very good. Keep the applause coming. SET, DAPA, NIA, and also the Architect Institute. So thank you very much PTT Group for this. Thank you for coming up with these projects that would help drive our country. So once again, thank you. It is my great honor and also excitement really that I get to meet all of you. And for those of you who are here, I hope you are as excited as I am. And also, I believe that there are people who are watching it on YouTube. We are doing the live streaming right now. And if you take photos, please tag PTT. Thank you. And there's one person who would love to give the opening remarks before you guys come up. So let's hear from Dr. Kuwanin from PTT. Please.
hello, all distinguished guests, committees, partners, participants, contestants, college students, and those listening via our live channel, whether it be the PTT live streaming channel or YouTube. On behalf of PTT and the conglomerates, I would like to welcome all of you to the final round of the hackathon today. So this is sustainability hackathon. It's been 4 months, right? It's basically kind of like you finish one semester of college. So we started from day 1 at open house all the way until right now that we have the last 10 finalists. Of course, it takes time, it takes a lot of energy, effort to come up with these great opportunities to make our world a better place. And us at PTT, we really would love to create the energy sustainability for the environment. We believe that in this world, we need to clean our air. We need to make our world cleaner. And we need to reduce greenhouse gas emission. And why is it that we do this project along with the Sustainability Spark? Well, the vision, the mission is basically to accelerate the collaboration. And for Spark Hack, we look for new ideas from college students aging from 15 to 25. And today we have the last 10 finalists of these ideas coming from generation aging 15 to 25 to create a world that you would want to grow up in. And even though we set the goal of carbon neutrality to achieve within 2050, but today we have to start the first path. The first step starts today. And so I would like to once again congratulate our last 10 finalists and also all of the 1,200 teams. I would like to say that you still have a long way to go. And beyond just winning the award, what you get to take action from the idea that you have, and that you would have better awareness of how can we together take care of the economy, society with innovation to drive Thailand into a sustainable nation and also to the global stage. So once again, thank you on the committee. And thank you for all the hard work from all the previous rounds and all the mentors. I believe that this is going to be another great project that would be beneficial to everyone to make this world a better place. Thank you very much. Thank you, Buranin, for the welcoming remarks. Today, Buranin will be one of the committee. And besides Buranin, we also have other people. Oh, I'm too excited, sorry. So, we have just now Buranin, right? The second one is on Saran from World Bank. As you can see here, we have also Aranut Lersawankit from Texas. And we have Wanasik Prasad Kun from Thuen Travel. He's also environmentalist. And Pantira Jamrung Road from Depa.
อ่าอยู่ด้านหลังของเราตรงนี้นะครับสำหรับพี่ๆคณะกรรมการทุกท่านนะครับ Okay, so welcome everyone once again. Everyone looks very kind, right, today? Yeah, hopefully they are kind. So we know our 5 committees already. Now let's start off with the rules today. So I can see that participants are coming in. We are going to take a group photo before you guys will be too excited for the pitching. Okay, let's take a photo, everyone. เนี่ยขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแถวหน้าตรงนี้มีแสงส่องมาพิเศษ Wow, aura, that spotlight. เยี่ยมหวานครับทำตัวสบายๆนะฮะขอ1ช็อตผ่อนคลายหน่อยครับผ่อนคลายชูไม้ชูมือมินิฮาร์ทกดไลค์ต่างๆนะครับชู2นิ้วY2K ต่างๆมาได้เลยนะครับด้านหลังมีส่งหัวใจมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศด้วยนะครับทุกคนครับโบกมือให้กล้องสักนิดนึงครับทักทายพี่ๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านหน่อยฮะสวยงามมากนะครับโอเคเรียบร้อยไหมฮะเห็นภาพบรรยากาศคนนั่งขึ้นไปเป็นพื้นที่แบบนี้ผมอยากเล่นนูไปสัก1 ทีนะครับจะได้สนุกสนานกันขออนุญาตรีแคปแบบเร็วๆนะครับSo let's do some recap here for what we've done before we start the pitching now. So the rules is every team each have 5 minutes and we allow to only 1 or 2 representatives from each team and then we give you 5 more minutes for Q&A for each team and for the Q&A any one of you from the team can help come up and answer all this question and I have to listen to this. Yes, that's the sound of the pitching. You have to wait before you start and 1 minute before the pitching ends, before the time expires, you hear this, the ding, and look at the timer, look at the clock. Okay, control your time, very important. Otherwise we'll cut off your mic after 5 minutes for sure, so you just can't go overboard over time. So the rules how do we give you scores is just like this: 50% for business innovation, 25% for ESG impact, and 25% for program alignments. Of course, the business innovation simply means, is it viable? Does it actually can be a real business that makes money? For sure. And then ESG impact, of course, you don't have to tell you that. All about greenhouse gas, whatever, environmental friendliness and things like that. This is the order, schedule of all you guys team. The first 5 teams before 10 minutes break, and then we continue with team 6 until team 10. During the break time, we have some lucky draws for every single one of you, and then we have music from bus band. Who's BS? Bus fans, raise your hand. Yes, there you are. I can see you, thank you. So we'll start the pitching very, very soon. First team, be ready. Where are you? Do you know yourself? Before you start, you've been hassled so hard, and then you have been working and practice so hard, right? We can do it. We can do it. And we can do it, right? Louder, louder, please. Increase your energy, okay? We can do it. We can do it. And we can do it. So let's welcome any consulting to start their pitching. Remember to hear and wait for the pitching start in 3, 2, 1. The sign starts. พวกเรา
Hello everyone. We are Wombo. Will take you to the new views. Look when you look at the worms. Wombo. Let the worm fix the world. Fix what? It's the waste problem. Look at this dump site. A lot of gas, greenhouse gas being produced from this dump site. Only the Thailand capital we have 3,700 tons of waste, and that's one day emission is that's equal 1 million cars as well. So our idea is that the waste should have some value. We should be able to turn some waste into some value. In Thailand, so most 27.8 million tons of waste are bio waste. That's the total. 80% are bio waste. And you know, there's one guy or guys, kind of guys who really love all these bio waste. These are the worms. The worms can eat up and digest and turn these waste into something really valuable. And this is, we are the Wormbo. Let the worm fix the world. Wormbo. This is the chitosan power that we use. This is the heart of Wormbo today. Even though they are such a tiny worm inside the bag, but they can, you know, come back to life and eat all these bio waste and turn them into chitosan powder. So what would we do is we work with all the social subgroup and communities around the country. We're gathering the waste, and we let this worm in and then collect the worm after that, turn them into this chitosan powder later on. Of course, we simply start from waste sourcing and then material preparation, and then we transform, you know, and all these worms will have to kind of, you know, sacrifice their life and turn themselves into the chitosan powder. So it hits well with the B, C, and G scheme. B for bio, of course. C is circular. G is green. So we are from the university team and work with the university within Bangkok, and then we learn from this worm farm, work with them, and started these R&D processes. During the phase 1, we have found a really good sign that this worm can provide and be turned into a chitosan in a very good quality. This chitosan powder, here's the cost. The cost is actually lower than whatever sold in the market. So this is why we chose chitosan powder as our business model. The first target customer is biomaterial and medical grade manufacturers. And number 2 and 3 are in a similar business as well. And the chitosan powder is really good for the production technology for all cosmetics, for skincare, bioplastic, and even plaster for your fresh wounds can be used by this chitosan. And for the future plan is, of course, biodegradable plastic bag is very easy produced using the chitosan powder as well. Also in the future we work with PDT and TPBI, of course, after we get the budget from you. And in retail is another big sector that we can enter as well. In ASEAN we have more opportunity here throughout the region as well. So the payback period should be within 2 years and 8 months. ROI in 5 years, 268%. The waste upcycle would be 135, and that's 25 kilograms of CO2 being released as well. And we have been supported from all the professors in Chulalongkorn, and all the R&D process have been verified. And at last, 5 of us believe that we can bring this worm to save the world for all of our life to and every single one on earth can breathe a cleaner air with the help of this powerful worm, Wormbo. Thank you so much. Now it's the time for Q&A, 5 minutes. Well, hello, all of you. How about waste sourcing? Bio waste in Thailand has a high level of contamination, you know, glass,
plastic cup. Would you have problem or how you deal with the separating them? Well, actually that's a great question. Number one is that we want to focus on at least we start at Chulalongkorn University because I work with the engineering faculty. At the faculty alone, that's where we start with the waste from the faculty. And the reason is that we chose the source where it already has quite a good separation and sourcing first before we move on to other mixed waste. Well, allow me, let me ask about where you get all these worms. You told us that you are working with worm farm. Can you tell me in a bit more details how you select worm farm? Which worm farm or what kind of worms? What the criteria you use to select out these worms? Are there any impact on the environment on this? Well, actually, we work with many worm farms so far, but we chose one. This is Virat Mealworm Farm because they seem to have, to our opinion, one of the best. They're high efficiency, high standard, very academic, and they have a close feeding system starting from complete cycle of worm production, and it's a closed system where we can start from the parent worms and then they produce the younger generation. Everything is in closed system, which is perfect for our project. And the next phase that we plan, we would try to get a new worms from others, which is a project where we encourage farmers to raise these worms as well, to open up their own worm farm to feed the worms to us. And we have already we have the plans and the steps and the guidebook for them to do it properly. So I'll ask the continual question. You start with Jula first, right? What about scale up? Are you going to do you have plans to deal with the unseparated waste where it's totally mixed? Do you have plan for that yet? Well, our projects will start focus at the B2B market first, where such business already have quite a good separation of waste. We are not, at least they have recycled plastic and bio waste separated quite well. And then we'll focus on that, and then we'll normally this company will send to the Bangkok Metro, and Bangkok Metro is right now is our hub in our plan, so we are going to deal with that first initially only. It sounds like a really interesting ideas and projects. My question would be, in order for this to succeed, what would be the gaps or your weak points that you would want to fix? You want to maybe things that you want to improve or wish to have. What would be your main challenge? I think the first one is the stereotype that most people hate worms and thought that they are dirty. Asking people to open up a worm farm might sound like yucky or bad. So it's something where we want to start first to try to change their perspective and increase adoption rate for the reason that they can see returns, and it can be their profession, it can be something that can work and produce money on. And so far we have talked to them. Once they have pretty well education and information, they are quite open up. We have a good sign. So how many tons per day that you are planning for initially? That's my question. Well, let me look at the number. We are, sorry. For the environmental impact, we aim for a year we will reduce 100,000 kilograms of waste. That's what we aim to reduce. Well, thumbs up. Sorry, guys. Big round of applause for really consulting.
for their products Wormble. ประมาณนี้ Something like this, right, would get some real attention. Now it's time for next team. Unitas. That's their team name. It's also Kaitosan PAA magnetic bio beads. Let's start. You guys know when we are sitting here, microplastic already accumulate in your blood. Actually, it's smaller than your eyes can see, and science says the chance to increase your heart disease 4 to 5 times. That's the risk of you having this disease. And now we started to find these microplastic in babies already, and that's before the baby was born. That means this microplastic is dangerous, but we want to find where we have them and how. The simply answer is we ate them. Let's just say if you eat shrimps or seafood, 10 shrimps a day, you already have quite a lot of microplastic, and also the microplastic floating in the environment. This level is increasing day by day. The longer we wait, our life will be at risk more and more. So the main problem in the shrimp pond system, and since we found a lot of them in shrimps, we want to start with the shrimp farm first. We found that this farm has an inefficient microplastic removal. The microplastic accumulation in shrimps is very prevalent. It entry into the food chain, and then next step is to increase the risk to the food safety and quality of life of the people. So we found this gap, and we think that's something that we can fill and we can solve. And even though there are attempts to get rid of this microplastic from the shrimp farm, we still cannot do a good job at it. And that's why we want to come up with the Kaitosan PAA magnetic bio beads. Because we want to, the idea is to have these magnetic bio beads to kind of attract this microplastic and keep them, and reduce them into from the shrimp pond, so that it will not get residue in the shrimp's meat. And for the business model itself, our target group, of course, would be shrimp farm owners in Thailand. And for the service providing, we are selling these micro beads to these farms, and we provide a free annual or 1-year regeneration of these micro beads. The sale price would be 98,000 baht per year. And what would they get from the benefit? They would have a higher yield, and the quality of the shrimp meat would be better, and lower loss of the shrimp, which is lower loss of the production actually, because these microbeads will reduce the lifespan and the quality of the lives of the shrimp in itself. And we have tested it, and we found that the profit of the shrimp farm has increased for almost 500,000 baht per farm, which is actually very significant. So with the price of this innovation alone is really beneficial, really low. And our dream customer is, of course, CPF Group, who has a network of large shrimp farms and seafood industry leaders. And also we want to work with the government agencies, for example, Marine Department, which is also other research centers under these ministries as well. Of course, we're talking about Ministry of Agriculture and cooperatives as well. About the impact of the reduced microplastic, the first one, of course, environment. Social, the food will be safer for society, and G for government, ESG, because we can monitor for the improve. And this respond so well to the UN SDGs 6, 9, 17, and 15. And of course, the monitoring for the whole circulation, the whole circle from production to reproduction and regeneration is monitorable, and
auditable, very transparent. In conclusion, we solve the problem with a nice solution and it fits with the business, and we help generate income, and it allows people to feel safer when they eat these shrimps. Microplastic is smaller than the eye can see, but the problem caused by it is bigger than life. Let's help improve the life of these shrimp to improve your own life. Thank you so much. Now it's Q&A time. Let's start. I สอบ have a ถาม question. ข้อมูลเรื่องอ้างอิงว่าไมโครพลาสติกทำให้กุ้ง This ตาย microplastic actually caused the death of the shrimp that high. And I think I haven't seen the research to actually say or confirm that microplastic is bad for health. How can you be so sure about this? Well, we have looked at research studies for. Let me just go back here. We took the data from these studies that from the year 2022, the sample size was the number of the shrimp and the concentration of microplastic in the shrimp, and that actually really affects the only 3% of the concentration in the shrimp. It costs half of the farm's mortality rates of the shrimp's life. So in the long run, it will be really, really bad. Only 3% costs half of the death of the shrimp or the farm. So I think it's really a high number. Oh, okay. Well, let's just say if this microplastic, the farm owner say pay for 98,000, and that's how much of the beets for 98,000 baht. Is it enough for like how large of the farm? Is it good? Because every farm has a different size. Our research studies we work with many big farms in Nakhon Pathom, for example, which is one of the largest farm actually, and this is where we get the 98 or 96,000 baht cost, and that already works for the largest farm with also 1 year of free regeneration. That means we collect all these beads and kind of clean them clean all the beads for them for reuse. Have you been talking to potential customer for the 90-something thousand baht? Are they willing to pay for that? And how did you come up with this price? What kind of rules or benchmark? How are you coming up with this price? By the cost or whatever? Well, the 96,000 actually we kind of divided by the month, per month, 12 months in a years. It will be something. Can you guys do the math for me? It's like the normally we compare to their monthly production. And with this number, it helped them to increase their production and selling price. This is the higher survival rate of this shrimp will make the higher number of the money for them. So I thought, with this investment, 90-something baht, and you get 500,000 profits. So you get this money from the smaller death rate, right? Or something else. Or the shrimp becomes healthier, so you can sell at the higher price. Is that what you also mean? I think you better explain this money-making mechanism. What is exactly that source of higher profit? Allow me, ma'am. Well, here's how we do the math. Here, the lower part of we get the average number of the price, which is 200 baht per kilo in the market price. But the top table is the cost that not the normal shrimp that is healthy at the 3,700 kilograms. 1 year
This is like average sales per year, and that's how we get the number from. But for the trim with microplastic, they will grow slower, not as healthy. They will die. A lot of them will die. So we use that's equivalent to around 5%, and that 5% is the additional 33,000 kilograms increase, and then we times with the price of the sales. But after the beads, where this is where we get additional kilograms from 3,500 kilograms, which is 5% times 33,000. That's how we get the number, and that's equivalent to 500,000 baht increase. Okay, thumbs up. This is from Unitas. และ All ทีมต่อไป right. นะครับทีมลำดับที่สาม Next, ของเรา the third team. ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมแมวดำประดิษฐ์ Okay, next one up is male dam or the black cat. The pitching start in 3, 2, 1. Hello everyone. Before we start, I would like to ask all of you to notice. Do you see the PM 2.5 in Bangkok? When you look out, you feel like you can't breathe, right? Or even leaving the building, you already feel like, the pollution is all out there. So PM 2.5 problem is something that everybody knows already, and a lot of times you think it comes from the burning, but that's not all. Actually, 65% of PM 2.5 in Bangkok comes from the vehicle, and a lot of time it comes from trucks. However, here in Thailand, it's not like we are doing nothing. We are aware of this. That's why we come up with the Euro 5 and Euro 6 of the vehicle standard. We try to reduce the carbon footprint. Now, these new standards, it only works with the new model of the cars or the vehicles. So, what is the way out of this problem? What we see is right now we are trying to detect who is using the old car with the black fume of exhaustion. But still, let's say if we randomize and then we try to detect these cars out of 100 cars that have the black fumes, we will only be able to detect one car. So the efficiency is quite low. And also, it is a risk for all the officers on the street who have to inhale all these toxic fumes. And what are the ways that we can reduce the PM 2.5? So we can see that a lot of times it is because of the wrong working of the engine. So basically some of the parts might be broken, and we think that if we can come up with the system that if they hear the engine sound, then they will already be able to know if that machine is working correctly or not. And that is the very reason why we go and we talk with Toyota K Motor. And out of 1,500 samples, we find out that with AI help, we can get 93.29 accuracy. And that is the beginning of our cadmium. It is the AI that acts as the ear of the city. And because of this, we can come up with the B2G emission screening system. Second one is B2B or the fleet monitoring. And last is the tech enabler B2B2B. And we will focus first on the B2G. So back then we would only have the detection site, but now we would have also our AI so that they will be able to detect exactly which car or which vehicle engine sound is acting weird. Then we can use this data, whether it be to send them the letter according to the Traffic Act, or they can
know where they should set up that detection site. And we can see that for the places that they weigh the truck, right now we all have that detection site. And for the business model, it will be B2G. So basically, the government will buy the equipment, and then they will set up all this site, and the government will help us on updating the AI and everything as well, including the dashboard management. So if we're talking about the value for money, of course, we'll be able to scale up the solution at the affordable price. So back then they have to spend around 354,000 Thai baht per site to only 11,000 Thai baht per site. So it will be 32 times cheaper than earlier. And we'll be able to come up with 482 sites nationwide. So higher efficiency, lower budget, higher coverage. And also we can have 24/7 screening with no traffic disruption. Because back in the old days, they don't really want to come up and check the detection site at night. But now with our AI, we can do it 24/7 anytime. Thank you very much. Okay, thank you very much, the cadmium. All right. Now the committee, time for QA. I think it is a great idea. 2 questions. So the car model and all of those ones, there are a variety of them, right? That's the first one. And secondly, let's say if you listen to the engine sound, we can do predictive maintenance as well, not just to detect the black fume. So I think this one we can even scale further. And let's say at all those detection sites, every year when we renew the registration of the car, perhaps we can also ask them to change the policy or the regulations to maintain the car condition better. Yeah, first thing first, for the data that we need, let's say for the car type, car model, I think we need to get all the information of all of the models actually, not just pickup trucks or stuff. And we would have to detect around, let's say 10 engine sounds per car, so that we can really identify if the engine is working wrong. And we will do the AI or predictive AI to help us to know which car has to maintain what. And also on regulation. For the regulation, right now we do not have specific law on this yet, but we do have the Traffic Act, which also detects if any specific vehicle or car they gives the black fume or the exhaustion more than the standard, then we can actually arrest them and ask them to make amendment on that. So actually, yes, no need for the new law. This one is already working. Let me ask you, let's say there's congestion on the street. There are hundreds of cars. Can your AI actually, differentiate different cars? Can they actually differentiate all the noises? So let's say if there are many cars on the street, we use EOA, which we use it with reforming technology. So there are many mics at the same time. They will be able to detect 360 degree from the noises, so that they can detect all different cars' engine and they can differentiate. For example, we know that this sound comes from the front or the back of the car. And for B2G, the agency that will help us includes the Pollution Control Department
and also DLT and traffic police, BMA as well. So all of these ones, they are ready to help us. And for the contracting agencies, we have the highway department to help us. And also, I think there are two more places that we should have the detection sites, which are the pier and also all those like shipment sites, like huge shipment sites. So a lot of times when we go on the highway, we have these stoppers, right, that ask for us to pay. Those are some another site that we can check out the vehicles, really. So which means your product would be suitable for like this type of, that goes like one car by one car. Is that correct? Can we actually put it at the intersection? As of right now, if it's just like at the side that one car can go at a time, accuracy is higher. Because if we have it at, let's say, intersection where there's so many cars, we can also, but we need more budget to increase the efficiency of our tool. Can you also actually detect different exhaust? So there are some of the cars that they got calibrated and then they they add in special type of exhaust. Those one, yes, we can detect as well. Okay, cadmium. Big round of applause. เองนะฮะทีมต่อไปครับจะเป็นทีมลำดับที่ 4 ของเรานะครับเยี่ยมยอดมากนะครับเท่ากับน้องๆทั้งคณะกรรมการที่ช่วยกันควบคุมเวลา Okay, very good. Please also control the time. Thank you, AAI Spy. Next up, let's hear from them. The pitching start in 3, 2, 1. Hello, all committees. Today, I would like to start by saying education isn't unfair because students are different. It's unfair because we teach them as if they aren't. Because let's say in a class there are 40 students and all of them have different background, but the teachers are trying to teach them as if they are all the same. So there are some of the people who perhaps they cannot follow through, and that is the big bottleneck of education, really. So edu equal, we understand this, so we try to come up with the solution. So education fails quietly, and the result is students lose confidence, time and money are wasted, and inequality widens. And all of these small gaps keeps on getting bigger and bigger. And to confirm on this result would be on this. You can see that we have 70 to 90 points below OECD, signaling deep structural and persistent learning gaps. So no matter how many teachers we try to put in the system, if the system is the same, it is not going to solve the problem. And that is the very reason why Edu Equal, we want to come and transform the system that we have. And we will try to solve the problem right on the spot. So Edu Equal is your learning GPS. Okay, let's imagine, let's say A wants to get into the faculty of medical. Then what can they do, right? So we can see what are the bottlenecks that this student cannot get through. So we will create a content that is personalized to like him or her. So we can have, let's say, like cram school to help us, the retired teacher to help us, all the like different teachers to help us. And this is a prototype. It will be student friendly. So once they go in, they would have their own pathway. They will also have all the curriculums and the tests to know where they are. And also we have the school integration here. So the teacher in the school, they can track the progress of each and every student. This would help reduce the disparity of education and for market opportunity.
we can see that the market is growing, whether it be the global edtech market TAM, Thailand TAM, the regional SEA TAM, and global adaptive learning market. And we know that this market is going to grow in the next 10 years. And this is a proof of concept. So whether it be the demo user, so we have already tested it with 11 students and the average score increased by 70%. And we have demo users of 20 students as well, and everybody, they have 100% success rate. So for here, right, whether it be the recall, apply, or concept of understanding, we can solve all of those problems with EduEco. And this is the business model that we have. I will sum up into 3 main parts. First one is from the customer segments, or B2C for students. We have also B25 for schools, and CSR ESG for corporations. And we will scale with the AI first, power learning journey. And the third one would be on the learning data. When we learn all of that, then we will be able to feed the students more accurately. And this is a competitive landscape. You can see the EduEco, we would have the like education with intelligence layer. And this is the go-to-market strategy. So we will help students from beach-led market all the way until final project. So these are our team. Thank you very much, the advisories and our mentor, for helping us to make this project possible. And this is, yes, the edtech that is growing. I would like to once again pass on the equal education for everyone, and this is a personalized learning journey powered by diagnostics, AI, and human support, turning latent potential into visible mastery. And I would like to ask everyone to join in this journey together. Thank you. ขอบคุณครับ ขอบคุณ ES Wow, that AI inspired team from with their product EduEco. Well, EdTech is a very challenging sector for monetization. I'd like to ask for more detail, because the business model that you collect money and make money from who, and how can you make sure that this is viable and this business can prevail. Next question is, how are you going to onboarding students, or the acquisition strategies? Go. Well, this is our plan. First, we offer a free tier first to adopt the conversion rate. And then we move on to starter tier, where we aim to build retention and habit that people will keep using the platform. And with more features, after we collect the data, we will provide them with personalized learning plans or lesson plans. And the cost is cool down cost and cost for accessibility. Next is pro tier, where we enable mastery mode. We add human layers, and then premium tier. And this is we get this plan from the demo user, because normally we found that range where they're willing to pay is pro tier, which is $299 to $399 baht per month. ต่อเนื่องกันมานี้ So what's your second question again? So it's the parents who pay, right? So it's the parent who has the power to pay. So in order to get green lights, to get money from them, I think this plan can be big. So how are we going to get this whole group of customer, which can be big? So 5 to 10% is all about impact pool. We will collect 5 to 10% from those who are willing to pay.
and this 5 to 10% will be contribute to the free tier on those who cannot have access, cannot pay. And after that, we have more and more data. And our diagnostic tool will get even smarter. And once it get even smarter and smarter, they're willing to. Our platform can be very good. The AI, once it's getting more and more smart, it will work a lot less, and it costs us a lot less too. So how do we apply to Thai educational system? You will face with, do you know what kind of walls or challenges you will be facing in adoption to Thai system? So I'm a student myself and a teacher myself now. So the first challenge is that one teacher cannot take care of every student in the class, in the students, or provide enough care for each and every student. No. What I meant is that how you going to ask schools or the Ministry of Education to be on board, to join you? How can you sell your idea to them basically? Well, I think it's a readiness for the teacher to use, so that the teacher can very easy to adopt, to start use right away. Because that would be our first line of challenge. First of all, our rough solution right now is whenever the teacher have to upload any data to the Minister of Education, they have to upload like raw Excel files, and they have to. So it's something, the system where we allow the teacher to just hit one button and we produce an Excel file for the teacher to upload to the Ministry of Education. This is very interesting for me. I look at you guys, all the bright kids, every single team as well. Do you have any idea on for the future, once you design this system, and once the system has become better, can they help each student to design their own future of education and career? Because every single person is different, right? Is it possible to use this platform to analyze and design their road ahead, to make sure, okay, you have a strong talent to be a scientist? You don't have to be top notch, but you can become a better scientist in the future and things like that. Can the system do that? Yes, sir. Actually, the algorithm can support the basic to advanced skills. What we are offering actually is the diagnostic engine where they can diagnose and analyze the pathway, where they can apply to for example, for PTT. PTT might want to search for engineer-centric students, and we can design that to just find the way and produce a filter list of students who is very strong in engineering. What I think the value is in what I'm trying to say. The value is at the end of your solution, at the end of your analysis chain. I think you have to be stronger to deliver that message, and or at least make it clearer that your end goal is where the value is. So your time is up. This is your last sentence. Well, at least I think the kids can choose their dream job, where they want to be. Maybe they want to be a mechanic. The system can find a workshop near to him or her, so that he can practice in according to their interest. Thank you. That's AI Spy team. Edu Equal. Next, this is a personalized learning journey. Fifth team, the last team for the first before the break. This is one far, one solve. Pitching The start project in is 3, NAMI, 2, satellite data 1. processing for AWD rice cultivation in Thailand. Hi, we want to improve the lives of rice farmer in Thailand. On the right, this is conventional system where we flood the rice paddy field. This way,
has a three big problem. The first problem is water scarcity problems. 90% of irrigated water is used in agriculture, leading to higher risk of droughts. Number two, methane emissions. 50% of the greenhouse gas emission are in agriculture area. Next, big third problem is yield loss. 10% has been decreased in rice production due to El Nino and La Nina. And this is the three biggest problem, the yield problem. But luckily, we have a solution. AWD, alternate wetting, drying. Alternate wetting and drying, or AWD. This is just like the graphic shows. You can see we have designed a system where we allow the rice paddy field to dry up and then wet them again and then dry it up again. The benefits of AWD is that we will have 30% less water use and less fertilizer dissolved. We will have 50% less methane being produced, and we will have better and stronger yield. Just like I said, this is from the graphic. You can see how different it is from the bottom and the top. The next important question is that why are Thai farmers not adopting AWD so far? From TDI research study, we found that the majority of farmers still have a misconception in AWD. They are afraid that the result might not be worthwhile. Next, we ask the farmers the next question: what would be success factor? They said they want more knowledge, they want system, they want mentorship. So AWD complete solution is here to the rescue for the farmers. NAMI, our system, we use satellite data to find NDMI and NDVI, which is basically the data about drought and non-drought state of the soil, and then we use Internet of Things pump integration, smart pumps, and then we use carbon credit earnings to calculate for them. Now, since we have all the pumps is IoT, we can have all kinds of data from the sensors, and that's why this data can be turned into carbon credit, which benefits and generate more income for the farmers. And we will charge only 6% from the increased income. They will have updates data via line OA, and all the stakeholders can have the same view as well, can have access to this data. In comparison between AWD and the conventional system, there might be some of the challenges where they have to know about the certain levels of water they have to maintain. It is quite judgment based and manual irrigation and expensive carbon credit verification. But that was if you do this NAMI like the manual. But with our NAMI system, everything is automatic. They don't have to have any problems to use any judgment at all. They can just respond to our automatic information. Now that all government around the world are pushing for water scarcity, energy problem, and circular energy problem, and greenhouse gas, NAMI can answer to all of those problems. And we can hopefully, with financial assistance from FAO, from World Bank Group, and the Ministry of Agriculture and cooperatives can help with this. And we are designing everything in phases. We have 4 phases. In 5 years, we only invest 15 million baht, US dollar. I'm sorry. This is revenue. This is revenue, not the cost. We can. The CAGR is really at 207%. So we didn't have real impact on the environment, social and economic, and governance as well. So our rice paddy field will help solve the SDG problem number 6, 8, 9, and 13 under the UN SDG. Now please welcome all my teams for the Q&A session. My questions will be, I think, this technology and the AWD wet and dry.
I think the main problem is the farmers' education and their will to change themselves. For this part alone, if they are more excited to do, can we simply start right away, or do we need still any other factors for them to adopt to start this faster? And what about other smaller farmers? Can this be done for those who are like not a big farmers who owns like small land? Who should answer? Well, the first question for the information and education problem. Right now, the farmers are not sure, even though their judgment are good, they are still not sure about the results. This is even if they want to apply the AWD, and that's why we imply data and IoT to help them. So, and then we added the carbon credit to elevate their income as well. And they will find later that they will use less water and less fuel for the pump after the IoT and AI calculations. And for those farmers who already apply AWD, they all like it. And their soil will be so much harder, where they can use other machineries on their used to be soft land. And not every farmers would have the excitement and incentive. There are certain areas that is really far from the irrigation system. So partnership from irrigation department still needed because we still need water. AW still need water. Well, I think this is a very interesting idea. I think the main pain point here is the agriculture for the nation actually to reach net zero state. I think you guys have to also think from the other side of the view. It can be B2B apart from B2C. You can sell this idea to the government and ask the government to do this as a sandbox project first. And this is the big. It's going to hit the next big thing, which is water management for the whole country. And your small project can be really produce a huge impact. And this can be represent as a province by province results and impact. And you can do further if it can help reduce using chemical or fertilizer or chemical fertilizers. This is really viable for the future. You can grow and the plant, and you guys can grow so much more into the future. Thank you. Well, I think you're gonna charge 6% as a commission. Is there anywhere for your income to scale faster and larger? How about how many man hours or human resource you're gonna need if you want to scale it to nationwide or things like that? From the testing side, our other additional income is from the partnership from other organizations. Since this project can impact in such a wider range, so we will of course ask for funding from other NGO, World Bank, and FAO, World Bank, Ministry of Agriculture and Cooperatives, and things like that. These are our alternative income. And for our biggest challenges would be the phase 1 for piloting and challenging. Of course, we will have to have site visits, provide consultings, and after the system starts to run, after the setup, and once it's connect with the IoT, data start to feed in, and the system is pretty much self-sustained and automatically runs. Well, the next phase can be, administration elements to be added, maybe by the province, by agencies, where they can just, visit and provide maintenance, or, do some, solve some problems, right? Wow! Big rounds of applause for these young kids.
This is NAMI system, NAMI. That was fast, right? With the blink of an eye or blinks of the eyes. We had 5 teams already. That's a lot of, new dreams, new challenges, new goals, and they're all very promising, not just a daydream. This is all the viable projects. For those who are still waiting here, we will have some announcement of the exclusive awards, which is the tickets to bus band activities, participation, your pass to join them. And for the first, there will be 2 rounds of tickets providing to use, 2 rounds of tickets dispensing, which is wait a while. So for the upcoming team 6 to 10, let's allow them to have some time and let our referees or our committees to go through the score of each team. And for those who of the music fans upstairs, you're still here, right? Yes, I can see you. While we're waiting, let's talk with them. Hello, guys. Do we have some additional mics around? Let's hear some voice. Go Green Girls. You are team number what? 6, right? Yes, we are. So excited, sir. Who be the presenter? 2 of you guys here. Okay. Wish you well. Are you ready? Yes, I am. Yes, we are. Yes, we are ready. Both of you, right? Yeah. You do well. Next. For those who presented already, how you guys doing? You feeling better? Is this your first time pitching? My second time, sir. Third. I'm sorry. I'm so excited. How's your third time? Well, my legs are still shaking until now. My body is still shaking. The whole body actually is shaking in excitement, right? To win, right? Yes, I hope. What you are having here is that are those questions from the referees, from the committee, help with your developments in the future? Well, yes, the technology themselves, I don't think it's a problem, but the real world application needs improvements in terms of related laws and regulation and real world application. Of course, your cadmium team, right? Yay. I think it should be installed every checkpoint around the country. How about you guys? Have you presented already? Sonic team, that's my team. And your team number what? 8. We're team number 8. All right. How's your response so far? Like the guys before us, they're so great. That's a lot of respect to them. Right? You must be excited. Any of the referee that you're afraid of the most? No, actually, every single one of them are so nice referee, nice committees. Yeah, that's how we do it, right? Yeah. Please them a lot, make them smile, right? Make them happy. Renaissonic, that's your team name, right? All right. Next, who would be next that I want to interview? Are you sniffing something? Are you okay? Let's talk with this guy. You're sniffing some breather here. I'm from Solar Spark team. What do you have up your sleeves today? Can you reveal some? Well, I prepare what I have to show to the world. What I prepare. Some example? Well, I have all the great things. You just have to wait and see, sir. I'm the team number 7. Nice. Who will be the presenter? Two of us here. And then we have prepared some nice dress as well.
100 of them, right? No, not that many. All right then, all right. Who's team number 10? Who's team number 10? Where is team number 10? Yang Yao team. Where are you? You're here, right? You're the last team. How do you feel? Are you still excited? Of course, sir. I think my motto is the last team, the last one is the best one. Who's the presenter? It's me and my friend here. Aren't you going to dress that you wore in the last pitching? Or laundry day, laundry problem? I couldn't wear it today. I'm sorry. Are you going to show the same trick as last time where you change your dress right away in front of everyone? No. It's laundry day. We couldn't do it in time. I'm sorry. Well, I heard our team has prepared from the Be Us fans to join with the bus band in Paragon Hall, 5th floor. All those lucky people will be here. These are the lucky draw. Oh, already? These are the results? Really? Oh, okay. This is the 15, guys and gals. These are the lucky. You guys are on here are the lucky ones. You wanna take a photo? Yeah, do it. Capture this, and this is where from 12 to from noon to 1300. This is where you get your tickets. Okay, all 15 of you. Where are you? Raise your hand. All 15. Nice. Congratulations. This is the first round. Then we'll have another 15 tickets to give away after the last 5 teams presentation. Okay, please stay tuned. All right. I hope the 6th team is a little less excited. The 6 to 10 team, are you guys ready? Okay, let's go. Please welcome Go Green Go team. The pitching start in 3, 2, 1. Does everybody know that the corn that you guys see, actually, there are many pollution along the journey. For example, from the north of Thailand, 73% of the corn farm in the northern part of Thailand has been burnt, and that is equal to 1.2 million cars. But why is it that our farmers still choose to do the open burning of the corn farm? So of course, it helps save time and cost, but it causes a lot of PM 2.5 problem. And right now, the trend is pet parent, and we can see that 49% of Thai people choose to have pet more than to have kids. And out of those, 40% of them choose to raise dogs. And that is the reason why that we come up with the corny pet. And so we choose to use different types and different parts of corn to create this corny pad for pets. And this is another pain point for the people who raise pets. It will be on the order, right? Like uric acid, ammonia, and bacteria. And in order for us to solve this problem, it needs to absorb the liquid and also at the same time absorb the odor. And we plan for it that it will be able to be decomposed biodegradable grade. And this one is for early screening. So the pet, they cannot speak. So the corny pad, it is created to be the sound or the voice of the pet. We will be able to detect if the key of the pet would show us if the pet is sick or not. And also this one, it helps the ecosystem for the farmers so that they don't have to burn the corn farm anymore. And then we take all different parts of the corn to create this corny pad instead. And we believe that for this one, the SOM is going to be 30 to 40 million Thai baht.
And we can see that during the past years, the pet market in Thailand is growing by 14%. And we will start focusing from the B2B, like Thong Lo Pet Hospital, and also Kasetsai University Veterinarian Teaching Hospital. And also, we will increase the credibility. And this is the corny pad. It is under the high eco-friendly and high performance at the same time. And this is the competitor analysis. We will sell at 400 Thai baht per pack. So it's like this. And so for this one, it's from business to business. So we will start from business to business. We advertise to pet clinic, and also business to customer. We will advertise to the pet parents, like these are the vet endorsed products. And phase 3, global market, we will go and help all the livestock farm and also international market ones. And even though our market, it looks simple, but it can reach and achieve 7 SDG goals. First, we would get the corn from the farm, and this one is zero carbon to lower PM 2.5. And also we will help transport the corn to produce new products, and also on the shipment. This will help as well, like shipping the products to the customers, and also when clients they finish using this, we can also collect them back. So this one is good for pets and great for earth. Thank you. Go Green Girl. Now let's start. Hello. So when we analyze a pain point, I understand that you want to help make the corn to be, value for money. But do you know why they actually burn the farm? Sometimes it's not because they want to burn, but it is actually because the tractor cannot go in. Like they try to use biomass, but still it doesn't work. Like open burning is the only way that they can do it. Do you actually even know about this problem? From what we have talked to the farmers, a part of farmers, some of the places that they cannot use tracker, probably we cannot focus on them for now. But we have some of the farms that we have already talked to them, and they are farmers who actually they don't want to burn and they want to get rid of these waste. So Farm To is the farm that they work with agriculturers, and also they talk to a lot of farmers, and we try to use the waste of the corn that actually has no value, and we try to create value from them. Another question. I see that you have a lot of benefits from it, like the composable and all of those things. I also want to ask you, what are new? Like really, what are new? Can you create a patent from this product? Because right now what you say to us, the market seems very small. For example, like that corny pad thing. Have you studied which of these is new, which of these are not new? What is the patent that you can, ask for this product? First, the newest innovation we have
is to detect the pH of the pee of the pet. Because we can see that for the pet's pee, right? If we can detect the pH, then we know if they are sick or not. And we talked to Gasesat Hospital, and they say that 1 out of 3 disease can be detected via the acidity of the pet pee. So this helps the doctor, and it helps also the pet owners, because like if we can detect, then we can lower the medical cost as well. And then this will be like early screening. So yeah, that's pretty much. Hello. And for environmental impact, I believe that what you're trying to do is first to lower the waste from the corn farm, right? And secondly is to lower like the waste from hospital and pet owners. But from what I understand is when we use these, it actually helps if you are going to like study them before you turn them into waste or what. Because you say it's biodegradable, I'm a bit confused, like how are you actually managing the waste from using these corny pads? Okay, so when we use the corny pads, you just use it like any other pads. So when the pet pee, we will see the pH of that pee already, and we don't have to change the behavior of the people at all, because our product is biodegradable. And so this one, it will decompose faster than other normal plastic. Okay, before time's up, how much will you sell? It will be same price as the like other brands. We can even make it more expensive, but right now we plan to sell at 400 Thai baht per pack. Yeah, this is what we survey from the factory. Okay, thank you very much. ดินจากขยะจากข้าวโพดนะฮะ Thank ทีม you. ระดับต่อไปครับทีมลำดับ Next ที่ up. 7นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโซล่าสปาร์ค Solar Spark. The pitching start in 3, 2, 1. สวัสดีครับ พวกเราจะ Hello, I'm from Solar Spark. I would like to invite everyone to look at these two photos. You can see the difference, right? That the sunlight is the difference. And when we can see these are the 4 main places. Like Cafe Amazon, they open from 6 a.m., right? And if we actually look at the electricity cost or electricity bill, we can see that 18% of energy bill comes from electricity. And this is a waste, light bulbs waste. Do you know that per person we waste 4 light bulbs per year? So that's total of 250 million light bulbs per year. And so for Solar Spark, we're trying to help people lower the use of electricity, lower the light bulb waste as well. Let me explain to you. So we have the sunlight and we have this illuminator. It will help reflect the fiber optic. And we will use the sunlight from outside to be the light indoor. So normally for the fiber optic, it is the material that they can get the light from one side and then reflect it onto the other side. And when we see the benefits of this fiber optic, what we want to do is we want to get a fiber optic from outside, and then we try to reflect it and to create a light indoor, like in the
building in your home, and this is our fiber optic. You can see that its head, it looks like a diamond. We will connect them into a panel like this, and it's better than just the cut edge fiber optic because this one is diamond. Then they can reflect the like the light more than the normal fiber optic by 4 times. And so for this one we use the PET plastic, and when we study the fiber optic of like 1 to 50 meter, we can see that the light that we get is around like 8 watt of the light bulb, so it's enough as well. And whether it be the glass optical fiber, PMMA POF or PET POF, เลยครับในด้านอายุการใช้งาน PET ก็อยู่ได้มากถึง40 ปีนะครับในเรื่องการทนความร้อนนะครับ PET ก็ทนได้มากถึง130 องศาครับและในเรื่องของราคาต้นทุนนะครับที่ไดมิเตอร์หรือว่าหน้าตัดของตัวไฟเบอร์ออปติกครับที่1เซนติเมตรเนี่ยอยู่แค่5 บาทต่อเมตรเท่านั้นครับแล้วก็ในเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับก็มีแค่ PET นะครับที่สามารถที่จะรีไซเคิลได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นกันครับสิ่งที่ดีขนาดนี้ครับและใช้ได้ทนทานขนาดนี้ต้องยอมรับครับว่าการจะขายได้กำไรเราต้องใช้มาร์จิ้นที่สูงครับเราตั้งใจว่าจะใช้มาร์จิ้นประมาณ10 เท่าครับนั่นคือต้นทุน5 บาทจะขายเพียวๆในส่วนของตัวเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ50 บาทต่อเมตรครับแล้วเราสมมุติระยะที่10 เมตรครับคือตึกสูงประมาณ 2-3 ชั้นนะครับก็จะใช้ต่ออุปกรณ์ต่อการติดตั้งประมาณ500 บาทครับเมื่อเปรียบเทียบกับ LED 8 วัตต์และค่าไฟ4 บาทซึ่งในตอนนี้ต้องยอมรับว่าเกินแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณตัว LED ประมาณ125 บาทค่าไฟนะครับเราเปิด8 ชั่วโมงต่อวันนะครับเป็นระยะตลอดเวลาทั้งปีครับในส่วนนี้ครับเราจะคืนทุนได้ก่อนระยะเวลา4 ปีอย่างแน่นอนครับสิ่งที่มันมากกว่านั้นครับนี่คือการแสดงการเติบโตระหว่างโซลาร์รูฟท็อปครับโดยโซลาร์รูฟท็อปนะครับจะมีตัวของไฟเบอร์ออปติกอยู่ภายในนั้นซึ่งมี CAGR อยู่ประมาณ 7% ครับและโซลาร์เอเนอร์จีครับที่มีการเติบโตภายในอยู่อีกประมาณ 13% ครับสิ่งเหล่านี้ครับนี่คือหน้าที่ตอบทุกอย่างตั้งแต่ Circular Economy ยัน Business Plan ครับต้องยอมรับครับว่า PTT GC และ Envico ครับจะเป็นตัวของซัพพลายเออร์ของเราครับโดยเรา Solar Spark ร่วมกับ KMUTT และสำนักงานวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมครับจะผลิตเป็น Production Installation และ Maintenance And since we're going to use the optical engineer as well, and we can use this with PTT business for Amazon, PTT station Jiffy, 7-Eleven, the mall, Terminal 21, LPN, Omari, and Noble, which is also in hotel and residential. So every place we can use. So PPP or PET or the drinking water can be used here as well. So our project has already passed the regional startups round for this year's fiscal year already. The impact that we have, it will help reduce the energy use. And Solar Spark, we want to turn the solar into a new energy system for the future. Thank you. That is Solar Spark. พี่ๆกรรมการเชิญได้เลยนะครับครับเดี๋ยวรบกวนจะมีทีมงานเข้าไปแสดงให้เห็นด้วยนะครับครับมีความกังวลเรื่องเซฟตี้ไหมเมื่อเทียบกับรูปแบบเดิมนะว่าเมื่อกี้เห็นอุณหภูมิ130อยู่ไม่ได้อันนี้คำถามที่1อันที่2คืออันเนี้ยมันใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้คอสของการติดตั้งเมื่อเทียบกับแบบเดิมแล้วก็คอสของการเมนเทนแนนซ์เมื่อเทียบกับแบบเดิมเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวถ้าเป็นคำถามเรื่องของคอสครับเดี๋ยวผมจะให้ทางด้านนี้ตอบคำถามแล้วก็เปิดหน้าให้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของในเรื่องของเซฟตี้ก่อนนะครับเรื่องของเซฟตี้นะครับก็อุณหภูมิครับที่มันทนได้ของตัว PET มันจะอยู่ที่ประมาณ130ใช่ไหมครับซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าอะไรครับมันแสดงให้เห็นว่าที่อุณหภูมิ100 องศาเนี่ยมันยังไม่เกิดการติดไฟเลยนะครับในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าจะปลอดภัยนะครับในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องการใช้งานก็สามารถใช้งานกับบ้านและอาคารได้ยิ่งอย่างที่เราเข้าไปทำงานร่วมกับตัวอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีของมจทเรานะครับเราได้รับกลุ่มลูกค้ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยจะตอนนี้กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มพวกสถาปนิกครับเพราะว่าเขาจะมีไอเดียในการออกแบบอาคารว่าอาคารแบบเนี้ยเขาจะออกแบบไฟยังไงอย่างเงี้ยครับจะออกแบบให้ประหยัดพลังงานได้ยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วในเรื่องของการคืนทุน
เดี๋ยวผมให้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าขอเริ่มที่คำถามตรงกลางวันกลางคืนก่อนครับว่างานเราเนี่ยครับใช้ได้ในช่วงเวลากลางวันก็จริงครับแต่ว่าสิ่งที่มันมากกว่านั้น ถ้าเกิดมีวิศวกรไฟฟ้าที่ออกแบบเรื่องความเข้มของแสงและสถาปนิกที่ช่วยในการออกแบบเรื่องฟังก์ชันการใช้งานของแต่ละห้องครับตัวนี้ครับจะสามารถเข้าไปทดแทนได้ทันทีครับสิ่งที่เราจะใช้ครับคือตัวของหลอดไฟใช่ไหมครับหรือการอินสตอลนะครับหรือว่าการติดตั้งเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแทบจะไม่ต่างกับหลอดไฟเลยครับเพราะเราสามารถเดินเพิ่มเหมือนสายไฟอีก1 เส้นเข้าไปในตัวของท่อลอยสายไฟได้เลยครับ อยากจะ เรื่องการคืนทุน เรื่องการคืนทุนครับ ไว้นะ อยู่ที่ประมาณ4 ปีครับอันนี้ผมไม่ได้เทียบทั้งห้องนะครับแต่ผมเทียบต่อชุดไฟ1 ดวงครับอย่างเช่นไฟอย่างเงี้ยครับ1 ดวงเนี่ยเราใช้ชุดนั้นอินสตอลแทนได้ครับ คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดที่จะทำให้โครงการตัวนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆก็อุปสรรคเป็นสิ่งที่คณะกรรมการท่านแรกถามมาเลยว่าคืออ้าวแล้วกลางคืนมันจะใช้ไฟยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกเลยครับก็คืออันดับแรกเราก็ต้องมาทำความเข้าใจให้ลูกค้าเห็นก่อนว่าเนี่ยมันคือโปรดักที่มาช่วยในการประหยัดไฟนะเราอาจจะต้อง installation ไฟในรูปแบบที่มันเหมาะสมกับเราจริงๆครับอย่างเช่นผมบอกว่าผมอาจจะติดไฟที100 ดวงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามีระบบผมอาจจะติดไฟแบบทั่วไปนะครับติดแค่70 ดวงแล้วใช้ระบบของผมอีก25 ดวงอย่างเงี้ยครับเพื่อเข้ามาช่วยในการประหยัดไฟซึ่งถ้าจะมองเรื่องความยากก็คือเป็นความยากในการที่จะเอาแบบงานของลูกค้าครับแล้วตอบให้มันตรงไปตามโจทย์ของลูกค้าในแต่ละงานไปครับผมขอเสริมเรื่องเมนเทนแนนซ์อีกนิดนึงพอดีลืมครับเมนเทนแนนซ์จริงๆต้องบอกว่าง่ายกว่าการใช้หลอดไฟปกติเพราะว่าการเมนเทนแนนซ์ไม่ต้องทำอะไรครับตลอดระยะเวลา40 ปีจริงๆแค่กึ่งๆว่ามีน้ำฝนนะครับชำระด้านบนเนี่ยตัวของพาเนลเองก็จะชำระล้างอยู่แล้วครับ มีข้อจำกัดด้านการ install ในอาคารชนิดต่างๆไหมครับแล้วก็อันนี้เราคิดแค่ต้นทุนเรื่องของการของหลอดไฟอย่างเดียวแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำอันนี้จริงเนี่ยมันต้องไปเจาะอาคารต้องวางระบบใหม่อะไรยังไงบ้างได้คิดต้นทุนตรงนี้เข้าไปด้วยหรือเปล่าครับผมครับก็ถ้าเป็นส่วนเนี่ยครับคือจริงๆมันสามารถร้อยไปกับสายอาคารได้เลยครับก็คือสายไฟครับมันจะมีในเรื่องของลักษณะท่อที่โค้งอยู่แล้วไงครับเราก็สามารถแบบ install คู่กันไปได้เลยอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะถ้าท่อเดิมมันเหลือพื้นที่เยอะครับเยอะมากพอเนี่ยก็สามารถเอาสายเนี่ยใส่เข้าไปเพิ่มได้นะครับแล้วก็จริงๆในเรื่องของการติดตั้งก็ไม่ยากอย่างที่คิดครับมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ยังไงเงี้ยครับต้องบอกว่าการติดตั้งบนอาคารนะครับง่ายกว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่มีในปัจจุบันแน่นอนครับแล้วมีข้อจำกัดไหมครับว่าอาคารแบบไหนใช้ได้ไม่ได้อาคารสูง30 ชั้นอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยหรือเปล่าครับใช่ครับคือใช้ได้หมดเลยก็จะมีในเรื่องของระยะที่ผมบอกไว้ว่าก็คืออยู่ที่ไม่เกิน50 เมตรนะครับแต่ว่าแน่นอนมันอยู่ที่การออกแบบนะครับก็เราอาจจะรับแสงจากที่ชั้น20แล้วเอาไปจ่ายให้ที่ชั้น25ก็ได้แล้วแต่ว่าชั้นบนก็อาจจะไปรับจากชั้น25แล้วไปจ่ายชั้น30อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบซะส่วนใหญ่เลยครับเราอยากมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ผู้ใช้หรือ customer สนใจใน product ตัวนี้คะในขณะที่จริงๆก็มี panel แบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นผมก็จำตัวเลขที่เห็นเลยครับคืออย่างตัวเลขที่เห็นนะครับก็คือเราคำนวณจากหลอดไฟแบบทั่วไปกับค่าไฟใช่ไหมครับเนี่ยก็เราที่เห็นก็คือถ้าเอาค่าไฟมาคูณนะครับกับมูลค่าหลอดไฟเบื้องต้นที่เราซื้อมาก็คือ4 ปีคืนทุนใช่ไหมครับแต่อย่าลืมไปนะครับว่าแค่ปีที่2เผลอๆหลอดไฟก็เสียแล้วถ้าหลอดไฟเสียอีกครับมันก็คือต้นทุนที่บวกขึ้นไปอีกมันก็จะกลายเป็นรายจ่ายเรื่อยๆครับลูกค้าก็ต้องมานั่งเสียค่าเมนเทนแนนซ์ค่าช่างไฟค่าแบบอะไรสารพัดเงี้ยครับอย่างห้างนี่ก็เหมาะสมมากเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราต้องมาเมนเทนแนนซ์แบบทุกปีทุกอะไรเงี้ยครับก็ต้องเสียค่าเมนเทนแนนซ์ค่าอะไรแต่ว่าถ้าเรามีระบบเนี้ยแล้วติดไปใช้กันมันไปยาวๆ40 ปีผมว่าเป็นไอเดียที่เวิร์กและน่าจะตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็สถาปนิกที่เรากำลังจะร่วมงานด้วยครับตอนนี้ขอบคุณนะครับสำหรับทีม Solar Spark นะครับ Solar Fiber Optic Panel นะฮะมีโมเดลให้ดูด้วยนะฮะทีมต่อไปครับเป็นทีมลำดับที่ 8 นะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ Renaissonic The pitching start in 3, 2, 1. หลายๆคนนะคะอาจจะไม่เคยเอะใจกับการตัดสินใจซื้อกาแฟในทุกๆเช้าถูกไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะถ้าเราเนี่ยรวมกันกับ8 ล้านคนในทั่วประเทศไทยที่ตัดสินใจในเรื่องเดียวกันเนี่ยเรากำลังร่วมกันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงถึง100 ตันในทุกๆเช้าเพราะกากกาแฟส่วนใหญ่เนี่ยค่ะหลังจากที่สกัดน้ำกาแฟเสร็จเนี่ยไม่ได้ถูกทิ้งอย่างถูกวิธียิ่งตอบย้ำให้ปัญหาขยะนะคะกลายเป็นปัญหาที่คนไทยเนี่ยกังวลมากที่สุดเป็นอันดับที่2เลยค่ะ
แต่ก็ความท้าทายไม่ได้จบเพียงแค่ที่ขยะอย่างเดียวนะคะแต่มีอีกปัญหาหนึ่งที่ตามกันมาติดๆเป็นอันดับที่ 3นั่นก็คือปัญหาเรื่องมลพิษทางเสียงนั่นเองค่ะลองมองในเหตุการณ์ที่เล็กลงนะคะที่เราสามารถ relate ได้เช่นสมมุติว่าเรากำลังประชุมอยู่เราก็คงไม่อยากจะให้ข้อมูลหรือความลับของเรารั่วไหลออกไปนอกห้องประชุมถูกไหมคะเพราะกลัวคนอื่นจะได้ยินดังนั้นค่ะนี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มหันมาใช้แผ่นดูดซับเสียงมากขึ้นแต่รู้ไหมคะว่าแผ่นดูดซับเสียงในปัจจุบันเนี่ยมันเฟรนลี่ต่อหูเราก็จริงค่ะแต่มันกับบูลลี่ปอดเราแทนเพราะแผ่นดูดซับเสียงส่วนใหญ่เนี่ยทำมาจากโฟมสังเคราะห์ที่ปล่อยสารเคมีเข้าสู่ระบบหายใจของเราแบบที่เราไม่รู้ตัวแค่ฟังก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมคะดังนั้นค่ะพวกเราขอแนะนำเลเนโซนิกแผ่นดูดซับเสียงจากกากกาแฟทางออกที่ทำให้กาแฟทุกๆเช้าของคุณไม่ใช่เพียงแค่ความสุขส่วนตัวแต่คือที่ปลอดภัยของใครสักคนจริงๆค่ะความลับของพวกเรานะคะคือการที่เราเนี่ยใช้ PVA ที่ปลอดภัยผสมกับกากกาแฟที่เหลืออยู่เป็นจำนวนมากออกมาเป็นแผ่นดูดซับเสียงที่มีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสูงถึง 70% และที่สำคัญนะคะไม่ลามไฟง่ายเพราะเรามีสารหน่วงไฟและไร้แก๊สพิษค่ะปลอดภัยต่อผู้ใช้งานในระยะยาวและผู้ติดตั้งด้วยค่ะเลนโซนิกนะคะพวกเราเนี่ยเริ่มต้นจากการเก็บกากกาแฟตั้งแต่ต้นทางเข้าสู่กระบวนการทางเคมีและทางกายภาพเพื่อเสริมความแข็งแรงและทนทานและออกมาเป็นวัสดุที่รักโลกใช้งานได้จริงและยั่งยืนค่ะและนี่นะคะเมื่อเทียบกับในตลาดตอนนี้นะคะเลนโซนิกคือทางเลือกรักโลกค่ะที่สำคัญนะคะยังตอบโจทย์บริษัทหลายๆบริษัทณปัจจุบันด้วยเพราะเราย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ปล่อยมลพิษทางอากาศและที่สำคัญค่ะเมื่อเทียบกันกับวัสดุอัพไซเคิลในปัจจุบันนะคะเราเนี่ยมีราคาถูกมากกว่าครึ่งทั้งที่ประสิทธิภาพในการดูดซับเสียงไม่ได้ลดลงเลยค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราผลิตเป็นสินค้าออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็น2กลุ่มหลักใหญ่ๆค่ะ1 B2B ซึ่งจะ target ไปที่ผู้รับเหมาตกแต่งภายในค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งคือ B2C นะคะซึ่งเราจะขายผ่านทาง distributor ถึงลูกค้ารายย่อยค่ะค่ะและในส่วนของ supply chain นะคะเราต้องการพาร์ทเนอร์กับปตท.ค่ะในการรวบรวมกากกาแฟและรับซื้อกากกาแฟจากคาเฟ่อเมซอนค่ะโดยเราจะเริ่มโครงการนี้จากสาขาทั่วกรุงเทพ520 สาขาค่ะซึ่งในจำนวนเพียงเท่านี้เราก็สามารถช่วยปตท.สร้างรายได้เพิ่มได้มากถึง 18.9 ล้านบาทเลยทีเดียวต่อปีค่ะและอีกทั้งนี้ยังช่วยลดปริมาณของกากกาแฟที่จะถูกนำไปทิ้งอย่างเปล่าประโยชน์รวมไปถึงการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้มากมายมหาศาลซึ่งตอบโจทย์ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนของปตท.อย่างแน่นอนค่ะในส่วนของ Customer เราได้ทำการ Validate กับทางบริษัทชั้นนำด้านการตกแต่งภายในอย่าง PIA เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยเขาก็ได้ให้สัญญาว่าจะรับซื้อผลิตภัณฑ์ของเราถ้ามีการวางขายจริงส่วนในกลุ่มบุคคลทั่วไปค่ะเราก็ point ไปที่กลุ่มคนที่รักการตกแต่งบ้านและใส่ใจในเรื่องของคุณภาพกันเสียงค่ะโดยเราจะวางขายในทาง Home Pro และไทยวัสดุและก็จะมีการโปรโมทเพิ่มเติมผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็การออกอีเวนต์ต่างๆเพื่อสร้างแบรนด์ awareness แล้วก็กระตุ้นการขายค่ะโดยภายใน2 เดือนเราก็จะมีการพัฒนาสูตรและดีไซน์เพิ่มเติมแล้วก็จะมีการขอสิทธิบัตรและมาตรฐานต่างๆในเดือนมีนาคมส่วนในระยะยาวเราก็จะมีการทำ Pilot Sale ในปีนี้แล้วก็ในปีหน้าก็จะเริ่มวางขายจริงแล้วก็มีการวางแผนพัฒนา Product Line เพิ่มเติมรวมไปถึงการขยายไปสู่ตลาดต่างประเทศอีกด้วยค่ะโดยเราก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาจากคณะวิศวกรรมและสถาปัตย์ในการช่วยเหลือพวกเราในด้านการดำเนินงานต่างๆให้เป็นไปอย่างราบรื่นในส่วนของ financial projection ค่ะเราเชื่อว่าบริษัทของเราสามารถเติบโตได้โดยเราจะทำกำไรสุทธิเฉลี่ยต่อปีที่ 17.59% สามารถคืนทุนได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่3 ปีและ7 เดือนเท่านั้นค่ะโดยเพียงแคปเจอร์แค่ 5% ของตลาดแผ่นดูดซับเสียงในประเทศไทยเราก็สามารถทำรายได้สูงถึง 79.2 ล้านบาทภายในปี 2031 ได้แล้วค่ะเราค่ะจะนำกากกาแฟที่จะถูกทิ้งกว่า949 ตันให้กลายเป็นมูลค่าใหม่และช่วยโลกลดคาร์บอนลงไปได้ถึง 590,000 กิโลกรัมต่อปีด้วยค่ะและทีมของเราค่ะก็มีความพร้อมทั้งด้านวิศวะดีไซน์กฎหมายและการเงินทีมพวกเราค่ะพร้อมที่จะผลักดันไอเดียเรเนโซนิกให้กลายเป็นธุรกิจจริงได้และพร้อมสร้างผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณเรเนโซนิกนะครับพี่กรรมการเชิญได้เลยนะครับขอสอบถามน้องๆนะคะก็คืออายุการใช้งานของน้องมันยาวกว่าหรือสั้นกว่าวัสดุที่มันมีอยู่ในปัจจุบันแล้วอะค่ะครับก็ในปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็ได้โปรเจกต์ตัวของอายุการใช้งานจากการที่คาดเดาสารที่เราใส่เป็นองค์ประกอบเข้าไปรวมกับวิชาที่พวกผมเรียนผ่านวิศวะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-20 ปีครับจากที่ดูทางด้านของส่วนผสมแล้วก็คอมโพเนนต์ต่างๆครับ
ซึ่งก็จะในท้องตลาดนี่คือเขาอายุการใช้งานประมาณเท่าไหร่อะคะ ประมาณ 15-20 ปีพอๆกันครับ ทำไมถึงเป็นแผ่นซับเสียงครับทำไมไม่เป็นเฟอร์นิเจอร์ทำไมไม่เป็นคือเข้าใจว่าตัวผงกาแฟมันเอาไปทำได้หลายอย่างมากทำไมต้องเป็นอันนี้ครับเพราะว่าจากที่เราไปสำรวจมาตามรีเสิร์ชมากมายครับก็เพราะว่าเราใช้ความเป็นรูพุนของกากกาแฟในการทำแผ่นดูดซับเสียงครับเพราะว่าตัวของรูพุนของกากกาแฟเนี่ยเวลาที่เราจะทำแผ่นดูดซับเสียงเนี่ยมันมี2วิธีก็คือทำให้มันเป็นคลื่นเพื่อทำให้เสียงเนี่ยมันกระจายไปได้ในหลายทิศทางครับอีกแบบหนึ่งคือแบบที่ใช้เป็นความเป็นรูพุนครับซึ่งตัวของรูพุนเนี่ยก็แน่นอนว่าสามารถจัดเก็บได้ง่ายกว่าแล้วก็ออกแบบรวมไปถึงการดีไซน์ปรับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะใช้เป็นตัวของแผ่นดูดซับเสียงครับแล้วนอกจากคุณสมบัติในการดูดซับเสียงที่ดีแล้วอะค่ะยังมีคุณสมบัติอะไรอื่นๆอีกไหมที่อาจจะมาเป็นจุดขายได้ด้วยแล้วก็มันสามารถนำไปทำเป็นเชฟหรือฟอร์มอะไรใหม่ๆที่มากกว่าที่มีอยู่ในตลาดหรือเปล่ามันจะได้เป็นคุณสมบัติที่แบบมาช่วยส่งเสริมความน่าใช้อะไรแบบนี้ค่ะในส่วนของตัว property ของฝั่งทางกากกาแฟนะครับในสิ่งทางกากกาแฟเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายอย่างเลยรวมทั้งในด้านของการตกแต่ง customization หรือว่า interior design พวกสถาปนิกที่เขาออกแบบในส่วนของ interior design ครับเขามองหาในส่วนของตัวการ customization ด้วยจากที่เราได้ไป validate กับทาง PIA เรียบร้อยแล้วแผ่นกากกาแฟเราสามารถตัดแต่งได้ง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้หลากหลายด้วยครับไม่ได้เป็นเพียงแค่แผ่นดูดซับเสียงขอเสริมเพิ่มนิดนึงครับก็คือถ้าตามที่โบรชัวร์ที่ท่านคณะกรรมการเห็นครับจากภาพอันที่ด้านขวาถ้าพับมาจะเห็นเป็นตัวโปรเจกต์ที่คาดการไว้คือจะเห็นการขึ้นรูปเป็นลวดลายต่างๆครับซึ่งมีความ flexibility มากขึ้นแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้สูงมากกว่าตัวของacoustic panel อื่นๆเพราะว่าตอนที่เราใช้กระบวนการขึ้นรูปครับเราใช้การโมเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะตัดแบงตกแต่งได้มากกว่าวัสดุชนิดอื่นๆด้วยครับซึ่งตรงนี้ก็อินทีเรียก็สนใจมากๆครับก็จริงก็เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เพราะว่าผมว่ามันก็มีน้องๆสตาร์ทอัพหรือว่าน้องๆในกลุ่มปตท.เนี่ยทำแต่คีย์ก็คือเมื่อกี้ที่น้องโชว์เรื่องการดูดซับเสียงแล้วก็มีไอ้เปเปอร์แบ็กอัพเยอะอันนี้ก็อยากว่าจริงแล้วผมว่าต้องidentify จุดเนี้ยซึ่งมันน่าจะเป็นจุดขายแล้วมันจะไป replace แทนอะไรแล้วมันดีขึ้นยังไงเพราะว่าโอเคเมื่อกี้โฟมอาจจะถูกกว่าแต่โฟมนี้ติดไฟแล้วก็มีปัญหาเรื่องอื่นตามมาอะไรแบบเนี้ยผมว่าอาจจะต้อง point ไปแล้วก็ linkage ไอตัวลวดลายหรือการออกแบบเพราะตัวนี้มันสามารถเป็น IP ได้ไงนะอันนี้มีอะไรที่จะเติมอยู่เนี้ยผมว่าตัวนี้เป็นที่จุดที่เห็นที่มีความแตกต่างอยู่นะขอบคุณมากค่ะจริงๆเราก็มีการได้คุยกับทางอาจารย์ทางสถาปนิกแล้วเนาะเหมือนเขาก็แบบมี suggest มาว่าแบบจริงๆแล้วการที่เรานำกากกาแฟมาทำอะค่ะเป็น characteristic หนึ่งเลยที่รู้สึกว่าสื่อถึงการรักโลกแล้วก็ตอบโจทย์หลายๆร้านด้วยที่อาจจะแบบอยากจะสนับสนุนความรักโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เรื่องของตัวฟอร์มอะไรอย่างงี้แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ suggest ในเทคโนโลยีเดียวกันนี้สามารถเอาไป adapt กับออร์แกนิกเวสต์ประเภทอื่นๆในอนาคตได้ไหมครับจะสเกลขยายยอดต่อไปในการจัดการให้มี impact ด้านขยะสูงขึ้นยังไงบ้างครับในอนาคตครับผมก็หลักๆตอนนี้เราก็เน้นไปในการพัฒนาเรื่องของแผ่นดูดซับเสียงครับแต่จริงๆแล้วจากที่ไปถามอาจารย์สถาปัตย์มาด้วยแล้วก็จากทางสุภาลัยด้วยครับที่เราไปวอลิเดตมาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าทำเป็นแผ่นกั้นห้องเสียงหรือว่าเป็นที่กั้นห้องระหว่างแบบที่นั่งของออฟฟิศก็สามารถพัฒนาเป็น Product ได้อื่นๆได้ครับส่วนตัวของ Product อื่นๆตอนนี้ก็จะมีตัวของฉนวนกันเสียงกล้องด้วยครับถ้าสมมุติว่าเราพัฒนา Product ต่อไปนอกจากการดูดซับเสียงเราก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ห้องมันกล้องน้อยลงได้ครับส่วนถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำ Product Line คล้ายๆกันตอนนี้ยังมองไปที่การขยายตัวของกากกาแฟเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่าคุณสมบัติมันเหมาะสมมากที่สุดครับขออนุญาตเสริมในส่วนของ organic waste นะครับในส่วนของ organic waste ด้วยความที่ตอนนี้เราอยากโฟกัสแค่กากกาแฟเนื่องจากว่าปัญหากากาแฟมันมีเป็นปัญหาที่ใหญ่มากในปัจจุบันครับแล้วก็มีปริมาณที่เยอะมากจริงๆพวกเราจึงอยากจะโฟกัสด้านนี้ก่อนเป็นอันดับแรกครับขอบคุณครับขอบคุณเรนิโซนิกนะครับปรบมือให้กับพี่น้องของเราตรงนี้ด้วยครับแผ่นซับเสียงจากกาแฟนะครับเราเหลืออีก2ทีมนะครับทีมที่9และทีมที่10ของเรานะครับและทีมต่อไปนะฮะขอเสียงปรบมือดังให้กับขอให้เข้ารอบครับ
The pitching start in 3, 2, 1. สวัสดีครับทุกท่าน 4.3 ล้านบาทคือจำนวนเงินที่จำเป็นสำหรับการใช้งานของชีวิตหลังเกษียณแต่รู้หรือไม่ครับว่าผู้สูงอายุในไทยกว่า 41.4% มีเงินเก็บไม่ถึง 50,000 บาทเท่านั้นเอง 5.26 ล้านอยากให้ทุกท่านจำเลขนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเลขนี้ไม่ใช่จำนวนประชากรของประเทศสิงคโปร์ทั้งประเทศแต่อย่างใดแต่คือจำนวนผู้สูงอายุไทยที่ยังมองหาโอกาสในการทำงานอยู่ในขณะที่นายจ้างก็ยังขาดแรงงานที่มีประสบการณ์อยู่เช่นเดียวกันเก๋าอยู่จึงเป็นแพลตฟอร์มเชื่อมโยงผู้สูงอายุเข้ากับงานและสังคมที่จะไม่ได้ติดข้อจำกัดด้านของอายุวัยเกษียณที่จะส่งผลไปสู่การลดทอนคุณค่าในตัวเองและปัญหาโรคซึมเศร้าครับเราขอเสนอทางรอดให้แก่ผู้สูงอายุไทยทุกท่านสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อดูต้นแบบของแพลตฟอร์มเราได้เลยนะครับเก๋าอยู่เราเข้าใจผู้สูงอายุอย่างแท้จริงและออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานของผู้สูงอายุได้อย่างยั่งยืนครับโดยแพลตฟอร์มของเรานะคะจะมีการหลักเป็นการหางานค่ะซึ่งเราจะมี Flexible Job Matching and AI Profile Builder นะคะที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุนะคะสามารถแปลงประสบการณ์ในการทำงานนะคะให้เป็นทักษะที่นายจ้างสามารถตามหาได้ง่ายขึ้นค่ะรวมถึงมีระบบในการบริหารรายได้และภาษีให้กับทั้งฝั่งผู้สูงอายุและนายจ้างค่ะแต่งานนะคะจะยั่งยืนไม่ได้ค่ะถ้าขาดอีก3ส่วนที่เรามองว่าจะทำให้อีโคซิสเต็มนี้ของเรามีความยั่งยืนมากขึ้นค่ะคือ1จะเป็นในส่วนของ Health and Wellness ค่ะเราจะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพรวมไปถึงประกันให้กับผู้สูงวัยเพื่อให้ผู้สูงวัยนะคะสามารถทำงานได้อย่างไร้กังวลค่ะและ2นะคะจะเป็น Learning and Upskill ค่ะเราจะเพิ่มทักษะต่างๆให้กับผู้สูงอายุอย่างสม่ำเสมอค่ะและสุดท้ายนะคะเพื่อแก้ความเหงาให้กับผู้สูงวัยเราจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Social and Community นะคะซึ่งจะเป็นการให้ผู้สูงอายุนะคะสามารถสร้างสังคมและก็ชุมชนให้กับเพื่อนวัยเดียวกันด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะเพื่อให้ระบบของเรานะคะมีความยั่งยืนและมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะเรามีระบบที่ชื่อว่า Co-User ค่ะซึ่งจะเป็นระบบในการติดตามแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุโดยลูกหลานค่ะลูกหลานสามารถที่จะสแกนหรือว่าสกรีนงานและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มให้กับผู้สูงอายุได้เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับคนในครอบครัวค่ะและนี่คือโปรโตไทป์ของฝั่งนายจ้างนะคะเราออกแบบให้มีการใช้งานง่ายที่สุดค่ะเราจะพูดถึง benefit ที่ทางฝั่งนายจ้างและผู้สูงวัยได้รับนะคะในส่วนที่ผู้สูงวัยได้รับนะคะจะเป็นความมั่นคงทางด้านการเงินและความปลอดภัยจากมิจฉาชีพค่ะรวมถึงในส่วนของฝั่งนายจ้างนะคะจะมีสิทธิ์หักรายจ่ายได้2เท่าจากการสร้างผู้สูงอายุค่ะโดยเก๋าอยู่นะคะจะเข้าไปแทนที่การหางานในรูปแบบเดิมๆของผู้สูงอายุที่เป็นรูปแบบออนไซต์แล้วต้องรองานอย่างไร้จุดหมายนะคะเป็นการเข้าไปแทนที่กระบวนการเหล่านั้นทำให้ผู้สูงอายุและผู้ว่าจ้างนะคะสามารถเจอกันได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นค่ะโดยเรานะคะจะเริ่มต้นจาก 72,000 รายของผู้สูงอายุที่พร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกับเก๋าอยู่ในช่วงแรกนะคะในขณะเดียวกันนะคะเราก็มีดีมานด์จากฝั่งของนายจ้างค่ะซึ่งสิ่งนี้สะท้อนว่าเราไม่ได้สร้างดีมานด์ขึ้นมาใหม่ค่ะแต่ว่าเรากำลังนำดีมานด์ที่มีอยู่แล้วนะคะมาเป็นตัวกลางที่เชื่อมเข้าด้วยกันค่ะซึ่งเรานะคะยืนยันที่จะมีเจตนารมณ์เพื่อสังคมค่ะแต่ทั้งนี้นะคะเราก็ต้องยืนหยัดได้ด้วยตนเองค่ะโดยเรานะคะจะมีช่องทางรายได้ทั้งหมด3ช่องทางค่ะด้านแรกนะคะจะเป็น Commission and Service Fee จากการจ้างงานค่ะข้อที่2นะคะจะเป็นในส่วนของ Advertising ค่ะและสุดท้ายนะคะจะเป็นเงินสนับสนุนจากพาร์ทเนอร์ค่ะครับเก๋าอยู่นะครับเราแตกต่างตั้งแต่จุดเริ่มต้นเราเป็นแพลตฟอร์ม Elder First นะครับที่มีการสร้างบทบาทในสังคมที่มากขึ้นกลุ่มครอบครัวสามารถเข้ามาช่วยในการดูแลได้แล้วก็มีงานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์พาร์ทไทม์หรือว่าฟูลไทม์ครับเรานะครับมีความ flexible แล้วก็มีความเฟรนลี่ในการใช้งานมากกว่าแอปพลิเคชันอื่นครับรวมไปถึงด้านกลยุทธ์นะครับเราจะแบ่งเป็น2ด้านหลักๆด้วยกันทั้งด้านผู้สูงอายุครับเราจะเน้นไปการทำโครงการร่วมกับกลุ่มชมรมต่างๆเพื่อเป็นกลุ่มตัวอย่างครับแล้วก็การสื่อสาร benefit ต่างๆให้แก่นายจ้างนะครับโดยคำถามที่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรหลังจาก5ปีของเก๋าอยู่นะครับผู้สูงอายุสามารถพึ่งพาตัวเองได้หน่วยงานรัฐสามารถลดเงินสนับสนุนได้และทำนโยบายแม่นยำมากขึ้นครอบครัวและลูกหลานสามารถลดช่องว่างระหว่างวัยและความตึงเครียดผู้ว่าจ้างลดต้นทุนแล้วก็สร้างคุณค่าทางสังคมควบคู่ไปด้วยกันตอบโจทย์ SDG ถึง6ด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการขจัดความยากจนจนถึงหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาครับโดยดัชนีชี้วัดคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับของผู้ใช้งานเพิ่มเป็น 0.78 หรือว่ากลุ่มคุณภาพชีวิตสูงนะครับรายได้เฉลี่ยคือ 3,000 บาทต่อเดือนRevenue feasibility ของเรานะครับคือ NPV จะเป็นบวก IR 16% แล้วก็แสดงเห็นว่าเราจะกลายเป็น Social Enterprise ที่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับโดยคณะกรรมการครับกลุ่มของเราเชื่อมั่นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขแต่ประสบการณ์คือสมบัติล้ำค่ามาร่วมสร้างสังคมสูงวัยที่แข็งแรงไปพร้อมกับพวกเราเก๋าอยู่ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทีมขอให้เข้ารอบนะครับกับ
ตัวแอปพลิเคชันเก่าอยู่นะครับ มี2คำถามนะคะคำถามแรกน่าจะเป็นเรื่องมันมีคนที่พยายามทำแพลตฟอร์มในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเห็นการเติบโตสักเท่าไหร่นักก็เลยคิดว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้เคสพวกนี้มันมีความท้าทายอะไรที่เราได้เรียนรู้จากตรงนั้นเพื่อมาประยุกต์ใช้นะคะอันที่สองงานประเภทไหนที่เราคิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยคิดว่าน่าจะสนใจแล้วก็มาแอพพลายจ็อบพวกนี้บนแพลตฟอร์มนี้ค่ะ2คำถามครับผมขอตอบคำถามแรกก่อนนะครับก็คือว่าแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับมีการสร้างที่ผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วในปัจจุบันครับมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่มากขึ้นมีระบบ AI เข้ามาช่วยให้ผู้สูงอายุนะครับสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายมากขึ้นผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องกดตัวปุ่มต่างๆของในแอปพลิเคชันหรือว่าการใส่เรซูเม่เองผู้สูงอายุสามารถใช้ฟีเจอร์ในการถามตอบเพื่อให้ AI สามารถสร้างเรซูเม่พร้อมกับการใช้งานจริงได้เลยการที่เรามี AI นะครับจะช่วยทำให้ user friendly ของเราครับยกระดับอีกขั้นหนึ่งผู้สูงอายุจึงมีความสบายใจในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ต่อไปนะครับคำถามข้อที่2ในด้านคำถามขออภัยนะครับคำถามข้อที่2ขออีกทีได้ไหมครับงานประเภทไหนที่ผู้สูงอายุเขาจะมาใช้แพลตฟอร์มนี้ค่ะคือในกลุ่มของ Target ครับคือผู้สูงอายุที่มีรายได้ค่อนข้างไม่สูงครับงานที่เราเล็งไว้ส่วนใหญ่จะเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดการทำซ่อมเช็ดถูต่างๆพวกงานช่างหรือว่างานทั่วไปเป็นงานหรือแม้กระทั่งงานฝีมือในปัจจุบันที่สามารถสร้างรายได้ได้เป็นครั้งๆครับมีrecurring เยอะๆครับสอบถามนะครับในฝั่งนายจ้างนะครับงานประเภทไหนที่เขามองหาผู้สูงอายุมาทำโดยเฉพาะเลยครับหรือนี่ก็เป็นงานรับจ้างทั่วไปที่เขามีตำแหน่งว่างอยู่แล้วแล้วอะไรจะเป็นแรงจูงใจให้นายจ้างมาจ้างคนอายุ65มากกว่าเด็กอายุ18หรือ20อะไรอย่างนี้ครับผมก็ทางฝั่งนายจ้างนะครับขอแบ่งเป็นทางฝั่งนิติบุคคลแล้วก็ทางฝั่งบุคคลธรรมดาครับทางฝั่งนิติบุคคลเราสามารถนำการจ้างผู้สูงอายุนะครับไปหักค่าใช้จ่าย2เท่าได้ซึ่งจะช่วยลดประหยัดต้นทุนในการดำเนินงานครับในส่วนของบุคคลธรรมดาการจ้างผู้สูงอายุจะได้ในด้านประสบการณ์ที่มากกว่าการจ้างแรงงานทั่วไปครับแล้วก็มีมุมมองและเข้าใจในชิ้นงานที่มากขึ้นครับขอถามต่อนะคะแล้วเราใช้อะไรในการ verify นายจ้างหรือว่าลูกจ้างค่ะว่าเขามีตัวตนจริงจะไม่โกงจะไม่มีการคือจากครับคือจากโปรเซสที่เราได้ดำเนินการติดต่อทางภาครัฐในปัจจุบันนะครับเราต้องการที่จะเข้าถึงตัว Thai ID จากกรมการปกครองครับเพื่อยืนยันตัวตนจริงๆเพราะว่า Thai ID นะครับสามารถให้ API สำหรับแอปเป๋าตังก็สามารถยืนยันได้ผ่านทางตัว Thai ID เช่นเดียวกันครับเราก็จะยึดช่องทางเดียวกันในการยืนยันตัวตนครับมันมีเพนพอยต์อันหนึ่งนะคือเราไม่อยากให้ผู้สูงอายุเดินทางไกลจากบ้านที่อยู่อาศัยเขาเนี่ยอันเนี้ยเราคิดว่าเราจะช่วยได้ยังไงเพราะว่าจริงๆก็คือว่าสมมติอายุเกิน60กว่าอะไรพวกนี้นะเราต้องเดินทางเนี่ยท่านก็จะเสียเวลาทั้งต้องตื่นเช้าทั้งมีความเสี่ยงในการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเราคิดว่าเรามีวิธีการที่จะโซฟตรงนี้ไหมก็สำหรับการตอบโจทย์ฟีเจอร์นี้นะครับก็คือว่าจำนวนตัวงานครับเราจะสามารถแบ่งเซกชันในการแมทให้ชัดเจนว่างานไหนต้องมีการเดินทางมากงานไหนต้องมีการเดินทางน้อยกลุ่มผู้สูงอายุที่จะแมทช์กับงานที่ต้องเดินทางน้อยครับก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เดินทางค่อนข้างลำบากส่วนผู้สูงอายุที่สามารถเดินทางไกลๆได้แอคทีฟนะครับก็จะให้แมทช์กับงานที่ตอบโจทย์ในด้านนั้นมากกว่าผมขอเสริมกลับไปที่คำถามข้อแรกหน่อยนะครับคือสาเหตุที่เราแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับคือเราตั้งใจที่จะเป็นอีโคซิสเต็มนะครับที่ในเฟสแรกเราอาจจะเอมไปที่การหางานโดยเฉพาะแต่ว่าในเฟสที่ปีที่3หรือปีที่4เนี่ยเราเอมที่จะเป็นอีโคซิสเต็มทั้งหมดสำหรับผู้สูงอายุนะครับทั้งสุขภาพการเรียนรู้นะครับแล้วก็เรื่องโซเชียลมีเดียและคอมมูนิตี้ด้วยครับมีกิจกรรมภายในแพลตฟอร์มแล้วก็ยังมีการดูแลเรื่องสุขภาพ track data ของสุขภาพมีการ up skill re skill อยู่เสมอครับผมอยากจะพูดถึงในแง่มุมของนายจ้างอะค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะดูกลุ่มหนึ่งแล้วก็ลักษณะงานแบบหนึ่งแต่จริงๆแอบคิดว่าจริงๆผู้สูงอายุหลายท่านอะสิ่งที่มีค่ามากในสำหรับตลาดงานคือประสบการณ์
คือการให้คำปรึกษาเพราะว่าผู้สูงอายุหลายท่านมีประสบการณ์ So I know that we have some of the expert in the real world. Sometimes you don't have to focus on freelance. Maybe you can look at maybe some other business or other sector where they can benefit from these seniors advice. Because the senior people have a lot of experience that can benefit who knows what, many groups of people. Well, this is we actually chose to start from a smaller segment. We want to focus senior citizen who actually needs help in financial or they are really in need, right? So I hope you pass into the final round. Thank you so much. Next would be the last team of the day. This is Yang Yao team. Crafty. The pitching start in 3, 2, 1. So the local fashion that you saw normally is not about beauty, but actually it reflects the way of life over time. So it's not only fashion that we want to talk about today. We want to talk about how we use fashion to build future in the life and in the culture of the local people. This one is from Ratchaburi, where we want to start our project with. This is Pikloy from Ratchaburi, where her current situation and problem is the lack of welfare state, and her local craftsman only bring her 4,000 to 500 baht per month as her income. So she can only open herself up for any hires for her, not only craftsmanship but whatever. So it's a bummer because she's a craftsman herself. She has a lot of artistic quality. She needs way more opportunities. So according to our quantitative research, 90% is interested in open up for new opportunities. And these are the self-designers have their own pain point where they have low exposure and whatnot. And this is why we want to do this crafty platform or project that we want to start up with. This is their work, their conventional work where they have been doing for years and years and up until now. But we want to change to something like this. This is Thai artisan and designer work where we hope to help elevate their work and life to open their opportunities to fashion scenario around the world, make it where it's can be very proud to have their craft products to be shown here, for example in Central. And the brand ourselves, we have our own brand called Yang Yao, and we have our work published in famous magazines such as A Day, and this is the value of our work in CAGR 19.5% per year. Besides, within 2024 to 2025, we also have registered many Thai textiles company. And for the main target for us, it would be the freelancers, students who study fashion design, and we have 3 main streams of revenue, which are the designer monthly subscription membership, service fee, and also of course the sales. And for user acquisition, we will get from university collaboration, brand collaboration, social media, competition events, and also fairs and exhibitions. This is for our financial projection. So we plan that our revenue will keep on growing for the years, and you will see that it will grow faster and faster, and our break-even point will be in the 6th year.
And then we will also get to see our craftsmen here. So in every order, there will be the admin who help us. There will be also tracking system as well, and the e-commerce. Now for competitors analysis, we have the OEM factory here. So this one is going to help us. So for us, we actually have our partners. So we don't just use the machine to produce the textile. And we will also have the QC of our project. And for the ESG impact here, we will care a lot about ESG. So we know that textile and fashion industry produces about 10% global carbon dioxide emissions, equivalent to aviation and shipping industry combined. And factory production produce 15 to 25% of fabric waste. So around 15% of those they are able to reduce. So we are going to help on that. And we will also help the current tribes so that they can have more income. Now for the governance, we care a lot about transparency. So for all the fees, we will make it transparent and clear and that they can track. Thank you. Thank you, Yang Yo. If you have any question, please feel free to ask. I would like to ask you about waste reduction. How do you know if it can actually reduce waste? This is the research from the university in India. It's like when we study the textile industry, we can see that they emit a lot of carbon dioxide. And also on all the number that you get is from university research. How do you know if it's actually been reduced? For exact number, I'm sorry, I can't tell you how they get that. But right now with the Yang Yao, we are not using the machine. We are using like humans, right, to make these textiles. And so for machine, we'll have a lot of waste, but with manual work or humans working, we can reduce the waste a lot. And also, most of the times, the clothing that we are wearing is nylon, polymer, polyester. All of this one, it comes from petrochemical. But when we do the craft, they use hydrocarbon. So it still gives out or emits the carbon, but it's in a lower degree. Okay, that's great. That's great to know. And we used to think of this as CSR, but now we are making it more like social enterprise, which is good because it's more sustainable. And I have two main concerns. First, how can we ensure that we will not lose the uniqueness of the local community? And for the design, it should be the combination between the designer and the people who participate in this process. And how can we connect with the customer? This is not just like throwing it into the digital platform, but we will need to really create a value. So when I was in university, there was this project called C+1. So it basically for us to go to the local community that we came from, and then we help them to use their own uniqueness, like each local community uniqueness, to design into a product.
And what we get is that the outsiders or local community and also the university students, they are very interested in this. But then what we find out is after the project, there is no application or website or channel that we can connect. There's only like Pinterest or things like that, which we can't really connect with them, right? And that is the very reason why that we want to come up with this channel or this this channel so that people can connect with us. And to keep the uniqueness, I think this one is by the interpretation of the designer. But for example, as you can see, this is the cap. So we go and study, and each brand, like up there is a green emerald. So we try to keep the uniqueness of each local community really, but still it depends on the interpretation of designer. And if you want people to, come and use this platform, how are you going to attract them? How are you going to do this outreach? So that community will want to participate and engage. From what we know, a lot of times the local community, they are not good at doing any PR at all. They are only using Line or messaging app. So we have to go and help them. And then for all the new generations in the community, they are good at PR, they are good at using social media, but they don't care much about the craft. So maybe we need to have like admin who goes back and forth between these two groups. Okay, thank you very much, Yang Yao. Thank you for this crafty design. เรียบร้อย All right, wow. Okay, great. That was 10 team. I give you a bit of break. Can we give them a big round of applause? So we can see new hopes, new innovations already. And we can see like solutions in the local community to the nationwide level and to regional level. So we have heard all the 10 pitches. And then the name list of people who win the bus concert will come out in just a sec. As of now, those of you who have finished pitching, we have this satisfaction survey. Can you please scan and do the satisfaction survey for us so that we can improve in the future? สนุกสนานขึ้น So you have more fun. Today we have free stuff, free giveaways, and the next round we have some more free stuff for events like this in the future as well. So while you are doing this assessment form, evaluation form, please give us some time for our referees or our committees to combine and calculate their scores for the winning teams. So please a big round of applause for our committees and referees here. Give them some time, right? And then we'll come back to the announcement. ให้เวลาในการทำแบบประเมินเกี่ยวกับผลกันต่อสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับที่จะได้ตัวบัตรเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตของวงบัสกันนะฮะด้านหลังน่าจะมีคนเริ่มทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้เวลาน้องๆได้ทำกันด้วยสักนิดนึงนะฮะด้านหลังครับใครที่รอบัตรวงบัสGuys at the back waiting for the tickets for the bus band. Who are you? Those who still don't have them, raise your hand. Those who raise your hand, I wish you have them now. รอบนี้ครับเมื่อกี้เห็นแต่ละคนเนี่ยหลายๆคนที่เป็นแฟน
I increased the 15 more tickets. Next will not only be 15 names, but 30 names. 30 names. And then after lunch, we have to come to the side of the stage to get the tickets. All right? Let's show the name. Did you get it? Is that your name? Are those your names? This is another 34. And take a photo. And then a ticket will be available waiting for you here at the side of the stage. All right. Now let's break for lunch, and then let's come back at 13:10, 1:30 p.m. 1:30. And you might have to go down to the G floor. เราจะกลับมาเจอกันตอนบ่ายโมง10 นาทีนะครับขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับรอบนี้ครับเรามารอฟังประกาศผลกันตอนบ่ายโมง10 นาทีแล้วมายินดีกับน้องๆกันว่าใครเป็นผู้ชนะสำหรับโครงการ Spark Hack ของเราแล้วเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับกลับมานะครับสำหรับช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งได้ไหมครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับช่วงเช้าเนาะเราผ่านมาอย่างรวดเร็วเลยกับการพิชชิ่งทั้ง10ทีมนะครับของโครงการ Spark Hack Creating a Sustainable Future for All นะครับเพราะความยั่งยืน Sparking the future because sustainability now you forgot the theme how can you forget the theme alright that was a joke that's fine let's do this again because sustainability waits for no one we have to build it ourselves sustainable future for all because sustainability doesn't wait for anyone we have to build it thank you such a stronger voice thank you สำหรับ thank you so much now it's time for the announcement of the all 4 awards we have 4 of them right so allow me to be a representative for our hosts our sponsors and everything we'd like to thank you for all your efforts, for all your ideas. As I told you, we have over 300 teams to sign in and want to compete in this, but we just simply have to filter them down. That's why we have 10 best here. But please don't give up. Ideas are ideas. Doesn't mean that your ideas now is not good for the future. You can come up with different other ideas as well. And thank you so much for all the referees and committees sitting up here on the front. And don't forget our partners and sponsors. Without all the stakeholders, this event will never happen, and our future will never happen in such a way that we wanted them to be. All right. Without further ado, let's look at the 4 awards available here. Let's start with the popular vote. The winner of the popular vote will reap 30,000 baht as a reward, and second runner-up would receive 50,000. First runner-up will receive 100,000 baht, and the winner will reap back home 200,000 baht. 200,000 baht. It's gonna be you, yours, and yours, and yours, but not mine. But for this important aspect, please welcome Dr. Boranin Ratanasombat, the Director of the New Business and Sustainability of PTT. Please wait here. Now let's begin with the popular vote. Our vote. We will consider the number of likes, follows, shares, and everything via the web. For the popular vote, those who have won over this is the team called Team. The name of the team is Khao Hai Khao Rop, or in simple English, let me in. And they somehow position themselves at the top of the stairs, so it's going to take a bit of time for them to come down here and reap their popular votes. And their work is all for the value creation of the senior citizen. Sounds like a Nobel Prize project to me. It's just a really, really great idea for the senior citizen. That's a high value. Okay, big smile for the camera and videos capture. This is just the first prize, first award. 30,000 baht is yours. Big smile. Yay! Okay, please wait a while. One more shots. One more photo. One more video. Not only that you're in, now you got the prize. Congratulations. Okay, sir, please remain on stage. We need you here for every other prizes and awards.
Next one is the second runner-up. The value of the prize is 50,000. And the winner of this prize is the team's called Panfa Consulting. Panfa Consulting. Big round of applause. What is happening here? They seem to know that they will get the prize. They sit so close to the stage. The project, if you don't remember, is AWD, new innovative way of development and growing of the rice paddy field, where they took the conventional AWD and equipped it with the IoT technologies, automatic and AI, so that AWD is easier to accomplish. Great for the farmers and their life themselves. Such a noble idea. Smile because you deserve it. Okay. โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณปันฟ้าคอนซัลทิงมากๆนะครับเชิญพักด้านล่างนะครับเอาละ All right. Last two. I know you are as excited as I am. Stay tuned. And the first runner-up who will get 100,000 Thai baht back home is Renesonic. Congratulations. So yes, it is the sound absorption part from the coffee. โอ้ไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะฮะค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวจะได้ขึ้นมารับรางวัลพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับเชิญนะครับชอบจังหวะกระโดดกรี๊ดเมื่อกี้มากนะครับ Congratulations. ด้วยนะครับเห็นน้องๆมาตั้งแต่วันแรกๆนะครับ4 เดือนแล้วเนาะยินดีกับ Renesonic ด้วยนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1เงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาทนะครับโอเค Thank you very much, Renesonic. And wow, the last one. Okay, we're going to take a group photo after this. I love this atmosphere so much. And now we will find out who is the champion of this hackathon. You get 200,000 Thai baht back home. And the winner is Mel Dam Pradit. Wow, cadmium. Cadmium, you are the champion of this year hackathon. This one is to help with the traffic and to detect the sound engine so that we know which car has bad extortion, and that helps a lot with EXG. So thank you and congratulations. ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับแล้วก็ยินดีกับน้องทุกคนที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์ของพวกเราในวันนี้ด้วยนะฮะทุกคนทำได้เต็มที่และดีมากๆแล้วครับ
โอเคขอบคุณนะครับ Thank you once again. Okay, please remain on stage. May I please ask all the award winners to join us on the stage? And then the very last group photo will take everybody here, okay? May I ask all the committees to join us? พี่พาร์ทเนอร์ทุกคนด้วยนะฮะระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานเรียนเชิญนะครับพี่ๆคณะกรรมการทุกท่านขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันบนเวทีในซีนนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวให้เซตติ้งตรงนี้กันก่อนสักนิดนึงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับขึ้นถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะครับเดี๋ยวให้พี่สตาฟช่วยเข้ามารับพี่ๆคณะกรรมการของเราด้วยนะครับแล้วก็พี่พาร์ทเนอร์ทุกคนนะครับที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันในซีนนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวให้เวลาในการจัดพื้นที่สักครู่หนึ่งนะฮะโอเคขยับกันสักนิดนึงนะครับแชร์พื้นที่กันหน่อยนะฮะฮึบโอเคสวยครับถ่ายรูปกันก่อนในซีนนี้นะครับสำหรับเหล่าน้องๆที่ได้รับรางวัลกันไปในแต่ละทีมนะครับขอยิ้มหวานๆครับ1ทีฮะยิ้มหวานๆสวยๆฮะได้รับเงินรางวัลกลับบ้านกันไปก็หวังว่าจะได้ไปต่อยอดกันนะครับอีกกล้องหนึ่งนะครับขอเฮสัก1ทีครับ3 2 1เล่นกับกล้องตรงนี้นิดนึงนะครับเราเฮพร้อมกัน1ทีนะ3 2 1มีวิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้เราโบกมือเล่นกับกล้องสักนิดนึงโบกมือหน่อยนะ3 2 1ไปอีกทีนึงฮะเล่นกล้องหน่อยจ้ามีปัดซ้ายปัดขวาเข้าหน้าเข้าหลังโอเคอย่าเก็บภาพนะครับเรายิ้มสวยๆสัก1ทีนะฮะโบกไม้โบกมือซะหน่อยครับทำท่าทำทางได้เลยสบายๆครับชิวๆวันนี้ให้กล้องได้เก็บภาพบรรยากาศซะหน่อยนะครับเล่นกับกล้องนิดนึงเย้โอเคได้ครับวันนี้เป็นซีนแรกขออนุญาตมีอีกซีนหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนขยับน้องๆขยับมาด้านหน้านี้เนาะเดี๋ยวเราจะเชิญน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมของเราทั้ง10ทีมนะครับเชิญลงมาด้านล่างแล้วถ่ายรูปร่วมกันตรงนี้ซะหน่อยนะครับน้องๆทั้ง10ทีมนะครับเชิญลงมาด้านล่างได้เลยนะฮะวันนี้เป็นอีก1ประสบการณ์นะครับที่ So today is of course an experience that all of you have been here together for for 4 months. So you have gotten a lot of advices from facilitators and mentors. This is another step for all of you. วันนี้ทุกคนทำได้เต็มที่แล้วครับสนุกมากนะครับเก่งมากถ่ายรูปร่วมกันเป็นบรรยากาศตรงนี้ซะหน่อยนะครับน้องๆผู้หญิงที่ใส่กระโปรงระวังกระโปรงด้วยนะครับเซฟกันด้วยนะฮะนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราให้พี่ๆสตาฟเซตติ้งให้นะครับรอสักครู่นะฮะ
ทยอยนะครับเดี๋ยวพี่สตาฟจะช่วยจัดแจงพื้นที่ตรงนี้ให้นะครับโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะครับนานๆผมจะเห็นโครงการแฮกที่ใช้ระยะเวลายาวนานถึง4 เดือนขนาดนี้นะครับดังนั้นน้องๆภูมิใจไว้ได้เลยครับเราเป็นหนึ่งในภาพที่อยู่ในงานวันนี้ใส่พอร์ตโฟลิโอเนาะเอาไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเราได้เข้าร่วมโปรเจกต์ที่ใหญ่ขนาดนี้กว่า300 ทีมคัดมาเหลือ10 ทีมตรงนี้นะครับเป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจนะครับลุกนั่งก็ระวังกันด้วยนะครับทั้งน้องผู้หญิงน้องผู้ชายเลยนะครับชูมือไหมครับอ๋อบางด้านหน้านิดนึงขยับนิดนึงนะครับเฮ้เฮ้แบบเฮ้หน่อยเอา1 ทีนะเฮ้พร้อมกันนะครับ3 2 1เฮ้พร้อมกันเย้อีกทีหนึ่งเล่นกล้องหน่อยเย้สีนะครับขยับให้เพื่อนเข้าไปตรงนี้นิดนึงฝั่งนู้นหยับให้เพื่อนเข้ามาหน่อยครับซ้อนไหล่สักนิดนึงยิ้มหวานฮะยิ้มหวาน1 รูปดีใจน้องดีใจอยู่แล้วครับเย่ผมขอดีใจกว่านี้ช็อตสุดท้ายผมขอเผลอคุยกันได้ไหมเผลอคุยกับคนข้างๆไม่มีเหตุผลหัวเราะไม่มีเหตุผลขึ้นมานะ1 2 3เผลอคุยเผลอเลยธรรมชาติขอเฮด้วยวิดีโอนะครับเล่นกับวิดีโอนะ3 2 1เฮพร้อมกันเย้โอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณน้องๆมากๆนะครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมากๆนะครับสำหรับน้องๆที่ได้รับรางวัลทั้ง4 ทีมเดี๋ยวเรารออยู่ด้วยกันข้างๆตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับขอบคุณดร.บุรนินทร์รัตนสมบัตินะครับประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และความยั่งยืนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับขอบคุณดร.อรสรันมนุอมรนะครับจาก World Bank นะครับขอบคุณคุณอรนุชเลิศสุวรรณกิจจากเทคซอสนะครับขอบคุณคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลนักทำสารคดีรายการเถื่อนทำเวลและนักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายครับขอบคุณคุณพันธิราจำรูนโรจน์จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้านะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะครับยังไงเราต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่น้องๆทุ่มเทพยายามกันมานะครับแล้วก็หวังว่าจะได้รับการต่อยอดอะไรต่างๆจากพี่ๆทุกคนเนาะยังไงก็ปรึกษาพี่ๆได้ขอคอนเนคชั่นกันไว้ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้พัฒนาผลงานเราแล้วก็อยากเห็นผลงานทุกคนออกมาใช้จริงเพื่อพัฒนาประเทศของเรานะครับน้องๆทุกคนครับวันนี้พี่ตนัทสุธิพัฒน์นะครับขอบคุณทุกคนมากๆมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยแทนพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปสนุกกันในคอนเสิร์ตของวงบัสขอให้น้องๆทุกคนเอนจอยให้เต็มที่เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณและสวัสดีทุกคนครับขอบคุณครับ